Marautaka tiko na Kalou. Hallelujah. Vakavinavinaka, vakavinavinaka. Marautaka tiko na Kalou na mataka nikua. Cecere, cecere. Hallelujah. Hallelujah. Vakavinavinaka, vakavinavinaka. Haleluya, vakasausautaka tiko na Kalou. O nuitaka ni daru marautaka tiko na Kalou na mataka nikua. Kalou se bera vakadua ni veisau. Haleluya. Lululu vei koya tiko e yasamu. Tukuna vei koya. Marautaka tiko na Kalou. Baleta o kila na Kalou e vakarautaka tiko o koya. Na mataka ni siga vinaka edaidai se bera vakadua ni veisau. Vualiku, veivanua kece daru lako mai kina, ke daru tiko i ke me kedaru mai vakavinavinakataka na Kalou. Veidraki daru lako curuma mai. Sa dodonu beka me sa kau laivi na bula. Sa dodonu beka me yaco eso na vakacalaka. Mai marautaka na Kalou, baleta na cava? O koya e vakabulai kedaru tiko mai me baleta tiko na mataka nikua. Haleluya. Vanua mada ga iko tu cake kina na mataka ni siga vinaka edaidai. Au kila ni Kalou e vakarautaka tiko o koya. Na mataka ni siga vinaka edaidai. E vakarautaka tale tiko ga o koya na itukutuku. Me na rauti kedaru vakavinaka na mataka nikua. Vanua mada ga iko tu cake kina, au sureti iko, bobo mada ga na matamu. Koya na Kalou e se bera vakadua ni veisau. Au kila ni tiko tale ga na Kalou na mataka nikua. Duidui ni vanua kedaru lako mai kina. Kedaru tiko na mataka nikua. nikua baleta duadua ga na vosa ni Kalou. Vanua mada ga iko tu cake kina, au sureti iratou mada ga na worship team, ke ra ni laga tiko mada ga vei keda e dua na sere masu. Worship taka mada ga na Kalou. Kaya tiko ni vakamamasu tiko o Paula. Roma 12, kaya tiko vei keda na iVola Tabu na imatai ni tikina. O koya oqo au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, dou solia na yagomudou me madrali bula savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Vakanamata na yalomu na mataka nikua. Icabocabo ni soro. Tara cake tale mada ga na icabocabo ni soro. Worship taka na Kalou na mataka nikua. Thank you, Jesus. Worship taka na Kalou na mataka ni siga vinaka edaidai. Kalou e vakarautaka tiko o koya na mataka nikua. 20 vakacaca na yabaki da lako tiko mai kina vata kei na Kalou. Kila ni duatani na mataka ni siga vinaka edaidai. Tevita kaya tiko vei keda, one thing I seek most. Dua na ka au sa gadreva tiko. Dua ga na ka au sa segata tiko. Meu tiko ga ena vale ni Jiova. Veisiga kece ga ni noqu bula. Ka vakatarotaro tiko ga ki na nona vale ni soro. Vakanamata na yaloda. Vanua mada ga iko tu cake kina na mataka nikua. Vinaka vakalevu Jisu. Sa na sureta sara tiko na ilumuti ni Kalou. Mataka ni siga vinaka edaidai. vakavinavinakataki kemuni Turaga ena mataka ni siga vou edaidai. Me keimami mai donumaka tale na ika11 ni siga ena loma ni vula oqo. Na vula Turaga keimami na sega ni dau guilecava rawa. Na vula o ni a vakaio kina na Kalou mo ni sa vakavatukanataka e vuravura. Na ka o ni a tuvalaka mai ni bera ni buli o vuravura me mai vakasucumi kina. Na isoqosoqo lotu oqo na All Nations ko keimami rawa ni mai vakavinavinakataki kemuni tiko kina ena mataka edaidai. Keimami raica lesu na 23 na yabaki sa oti. Keimami saravi kemuni tiko ga mai kina na Kalou. Kei na veika vivinaka, na veika lelevu, na veika ya se bera vakadua ni bau saravi o ni sa cakacaka tiko kina na Kalou. Ia na mataka edaidai keimami lako mai na yalo e nanamaki. Keimami namaki kemuni. Ni dolava na lomalagi, ni sotavi ira na luvemuni. Me kakua ni dua e lesu tale e lala ena mataka edaidai. Me vakaibalebale, vakainaki, me katoa na nodra lako mai edaidai. Me ra lesu ni ra sa kauta lesu na nomuni vakacegu kei na nomuni qaqa na Kalou. Vanua cava era vakarorogo tiko mai kina na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na luvemuni edaidai keimami sa vakabauta ni o ni Kalou ni veiyasana kece ga. Ni na vakalougatataka na yalodra edaidai. Me ra vaivotavota tale ga na ka levu ni na vakayacora na loma ni rara oqo na neimami Kalou. Turaga na Yalo Tabu ni toso ena loma ni rara oqo. Veivakasinaiti ki na bula ni tamata yadudua, dolava tiko na mata vakayalo. Me ra raici kemuni vakavinaka na Kalou. Ni vosota na neimami malumalumu. Ni bokoca neimami cala, ni vakaukauwataki keimami ena nomuni kaukauwa vakalou. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito. Na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale na mataka edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Na vakalevu worship team. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka nikua. Da rawa ni mai sota vakalewelevu ena vuku ni noda mai sota vakayabaki, ena noda mai marautaka tiko na siga ni sucu ni soqosoqo lotu ena ika24 ni yabaki. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni gole mai, mai Savusavu, mai Bua, na veiyasai Labasa, so beka e gole tale mai na veivanua eso, mai Suva. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na veitiki ni yago i Karisito ni tiko rawa ena mataka edaidai. Sa kidavaki kemuni tale tiko ga ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki, na qase Male, kei Radini, Benji, kei ratou na gone, na vakalevu. Sega ni cakacaka rawarawa na veiliutaki, baleta e tu vata kei na kena ivalu. Na ivalu ni veisekodi, kei na kena sagai tu me dreti mai o lomalagi, me na toso ena vanua ni veiqaravi. Vinaka vakalevu sara tale qase Male, vinaka vakalevu na yalo vinaka, kei na yalo e guta tiko me veivakayagataki tiko ga na Kalou nomuni bula. Vinaka vakalevu na kena biu tiko mai na vanua. Qo e dua se biuta mai vakacauravou nona vanua ena vuku ni tukutuku vinaka. A vuli tu na university. Dua na ka, eratou kece na nona itubutubu, ratou le tolu, ratou principal taucoko na secondary school. Vuvale rawa ka ena vuli. Qai biuta o koya na vanua ratou cici tu kina na nona itubutubu, me rawa ni vakaio ki na domo ni Kalou ko e kacivi koya. Au kila ke me a sega ni vakaio, rairai tu beka dua na itutu cecere ena matanitu. Ia qai lako, na yacova o koya na itutu cecere. Koya ena sega ni kau tani rawa mai vua. Kaya o Jisu vei Meri, Marica, o Meri sa digitaka e dua na ivotavota vinaka, na ivotavota yaga, na ivotavota ena sega ni kau tani rawa mai vua. Na matanitu ena recognize-taki iko tiko ga yacova na 55. Ia lomalagi, drau ena vuravura oqo mai muri na bula tawamudu. Eda vakavinavinakataka kina na bula i Talaqase Male, ena bula ni veiqaravi. Talaqase Latu, ena vuku ni kena tokoni tiko na cakacaka ni veiliutaki, Radini kei ratou na gone. Vinaka vakalevu sara. Kemuni kece na italatala qase. Talaqase Tuilevuka e Labasa. Talaqase Pekama mai Bua. Na italatala qase Isaia. Tiko tale ga Talaqase Sabako. Vinaka vakalevu na kena qaravi tiko mai na itavi. Mai Taveuni, Labasa, Bua, tiko na turaga talatala qase taka mai Va, tinai Va, kena cicivaki tiko mai na voli, ko na loma ni vica na yabaki sa oti. Eda vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Vei kemuni kece sara na italatala kei na iradini, na vakalevu na noqu itavi meu domo ni Kalou. Meu vakavinavinakataki kemuni na kena qaravi tu mai na itavi ena veigauna sa oti me yacova mai daidai. Kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Na vakalevu nomuni mai tikitiki ni vuvale qoka, sa kacivi keda tu kina na Kalou ena kena sagai me vakalalai o eli, me sinai na bula tawamudu. Vakavinavinakataka tiko na nomuni bula mada na Kalou eda qarava, e dau dokai ni vakavinavinakataki. Na bala e dodonu mo ni na vakavinavinakataki ena vu ni nomuni vakaio tiko ki vua na Kalou. Au nanuma tiko dou na qai mai vakaitavi ena 11, baleta oti tiko noqu program ena 10 na kaloko, kau veisureti tiko ena television ni me ra na lako mai na rara oqo, kila so sa na qai sasaga tiko mai, nodra rogoca oti na TV, au sa lako tiko mai so se tiko e valenibula mai Labasa, so era davo tu na wekadra na ICU, au kaya ni kauta yani nodra isulu, nodra isulu. Na rara ni All Nations mai, au sa vakamacalataka tiko ga, sivi ga na koro na cula i liu vakalailai. Na so tale na lako ena 12 ki na 1, na program na lako tiko na TV One, ko era na qai mai sotavi ena yakavi, na nodatou program ena yakavi. Au vakavinavinakataka tale tiko ga na Kalou vaitamera qoka ena nona vakaio me rawa ni digitaki keda meda mai tiki ni nona ilakolako. Ra tiko beka i ke na gone turaga na Commissioner Northern, sega ni raici ira tiko. Ke sa tiko, ni bula vinaka, ni bula vinaka saka turaga talatala qase, turaga na Commissioner Northern, se o ni vakarorogo tiko beka mai vale, se ni osooso tiko ena vuku ni vakananumi tiko ni noda tugalala. Yabaki 50, au se qai kalasi ono, sa caka na soli ni kena tugalala o Viti. Dua na ka na kena marautaki, dua tale ga na ka na vakatataro ni sa na lai veisau na ilavo. Se donumaka mai na paudi, na silini kei na peni na ilavo ni Igiladi, me sa mai veisau me dola kei na sede. Sa oti tale ga na kena vakayagataki na bibi se na paudi, sa vakayagataki na kilogram. So na marama lai volivoli tu ena sitoa se vakayagataka tu ga na sisiveni. Na peni, pound, shillings and pence. Na sixpence. Ko sa 5 cents tiko nikua. Na peni e dua na qara cicila tiko i loma, na three pence, dua na ka vaka na ka, na bronze. E dua na vale vakaviti droinitaki tiko i loma. 1 shilling ya e dua na waqa ni Viti, sa qai 2 shillings, sa qai lako cake yani me lai yacova sara ni 1 na paudi. Ya na ilavo ni Igiladi. Keimami se vulica mai ya, tea sa qai mai veisau me dola kei na sede. Levu sara na veisau. Sa mai, na gauna ya o Viti e vaka passport ni Igiladi. Nomuni veilakoyaki kei na veiyasai vuravura e sega ni o vaka visa. Vakayagataka tiko ga na passport ya, lako e Niusiladi, veilako ga nikua e Niusiladi o lako, e tiko ga vei iko na ilavo. Veilako i Amerika se o lako ga i veiyasai vuravura cava, sega ni dua na visa. Ia keimami a se tu ya, sa lala o Viti. Tamani vaqara ilavo na veiyasai vuravura. Gauna ga e tu ga lala kina sa da vaka passport blue, a tekivu tale ga i kea me sa na vaqara na noda visa. Via lako i Australia. Ia na ka yaco na gauna ni tu ga lala. Sa oti na kovana, a tekivu sara na peresitedi. Oti tale ga na bula vakakoloni. Bula na gauna, sega ni democracy. The kingdom living. Se vakarorogo kece ga vakadua i Igiladi na tamata. Vua na Ranadi. Era qai tiko ga na nona mata i Viti, matataki koya tiko na kovana, sa ra qai tiko na DO ena veivanua, se ra tiko ga qoka, sa ra qai tiko ira na buli ena veiyasana, ira na ovisa ni yasana, tiko tale ga na ovisa ni matanitu, tiko na ovisa ni yasana. Na nodra pawa na turaga ni koro e kaukauwa sara. Ni uvu davui na turaga ni koro, e a na tamata kece me tiko i kea. Ke sega, a na basika na ovisa ni yasana, vesu. E lawa. Ka kece se nona ga na Ranadi, vakatokai tiko kina na Royal Police Force, Royal Fiji Military Forces, Royal Prison Service, Royal kece vakadua. Lako tale ga Royal Post, na post office e Royal kece vakadua. Io. Yaco sara na Royal Hotel mai Levuka. Ka kece e nona na Ranadi. Sa qai mai tekivu na veidigidigi. Me sa qai laurai o cei eda taleitaka. A lako i kea na lawa ni democracy. Sa cici tiko na gauna oqo ka sa 50 na yabaki. Eda bula kece, levu vei kemuni na qai sucu mai na 1971, ni sa sega ni kila. 1970, baleta ni sa donumaka mai na gauna ni democracy. Gauna ni democracy sa lako mai kina na nomu dodonu. Me yacova tiko nikua au lako mai, au mai donumaka tiko dua na marama i Luvuluvu, qasenivuli. Tagi tiko o koya, tukuna o koya, rau na luvequ, na ka e yaco tiko qo, kau kaya, veisautaka ga na nomu confession. Masulaki rau na luvemu, rau na vinaka, sega ni dua na tamata e buli me ca. Ka kece e yali sa na lesu tale mai. God is the God of restoration. Na ka ga bibi meda kila, na gauna ni democracy qo sa ka kaukauwa na noda vakatutusa. You can have what you say. Kakua ni da nanuma ni na veisau na draki se na cava e yaco mai, da vakabauta tiko na veika kece e control tiko kina na Kalou. Ke sa veisau na lawa vakakoloni ki na lawa vakademocracy, na Kalou se control tiko ga ena dela ni vuravura oqo. Koya eda vakavinavinakataka ni sa mai yabaki 50. Au vakasamataka tiko ni se qai kalasi 6 ya, keimami yadua na polo, vaka na ka plastic toka, qai sinai toka i loma na juice. Na loloma ni tu galala. Keimami kece na gonevuli, keimami yadua na polo ya tiko i loma na juice. Ka, sega ni dua e maca mai na polo ya. Vaka e vakamareqeti tu na lewe yacova ni sa lai mataka. A qai toso tiko mai na bula, sa yacova mai qo sa yabaki 50 tale. A caka na kena keimami mai Suva, vu noqu sega ni lako mai na noa, baleta ni keimami a lako tale tu ga mai na veisureti ni peresitedi. Keimami tiko dua na soqo na noa, soqo ga ni kena marautaki. E lelevu era calata na 50 ya, baleta sa kacivi ira na Kalou. Ia keda da mai donumaka, sega macala o cei ena donumaka tale na yabaki 100. Masu vakalevu mo rawa ni yacova na yabaki 100. Vei ira beka ga na gone era lalai tiko qo. Vei keda tale ga na qase, vakatau ga na nomu maroroi iko vakavinaka kei na nomu cakava tiko na ka e vinakata na Kalou me caka. Na loma ni yabaki 50 ya, loma ni yabaki 50, mai na 1970 ki na 1997, sa qai sucu kina na All Nations qo. Sucu tiko na ika12 ni Okotova, 1997. Levu na ka e lako curumi tale ga mai, levu na draki veiveisau, loma ni lako leqa, sa qai lakolako ya, sa qai cigi mai loma o iko. Daru qai mai cigi loma ya, me rawa ni vakayagataki kedaru na Kalou. Levu ni sa mai talatala qase era dini, levu ni qai sucu, so era sucu, au cabori ira, so au cabori ira, au lai cakava tale na nodra yabaki 21, au cakava tale na nodra vakamau, au cabora tale na nodra ulumatua. Se lako tiko ga qo na ilakolako, se yabaki 24. Levu na ka e lako curumi. Mai dua vei ira na ka e lako curumi ya na pandemic e koya lako qoka na COVID-19, coronavirus. Sa da mai qai sota tiko kina nikua, nikua da na mai vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Ena noda sa mai yabaki ka24 na yabaki. Da vakavinavinakataka tale ga na Kalou ni maroroi keda kece mai ena mate oya, meda bula vinaka tiko. Vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Lako tiko mai na veika kece e lako curumi, levu na ivalu e valuti, ena loma ni 24 na yabaki. Janueri ni yabaki qoka au a paralasi kina. Paralasi vakadua, ono na specialist na vuniwai, voleka ni 20,000 na dola e vakayagataki. A ratou sa confirm taka niu sa na paralasi vakadua. Suka i vale, sa lai davo tu ga i vale, lai davodavo ni paralasi. Keve ga mai wheelchair, vaqiqitaki vale ni sili, ka kece sa ratou cakava tu ga na veitinani. Ka rau sa veitalanoa tu ga kei na Kalou ena yaloqu. Kau kaya tiko vua na Turaga, sega ni rawa. Sega ni rawa ni kacivi au na 50 na yabaki meu qai mai paralasi tu ni se vo tu e 27 na yabaki meu qarava kina na itavi. Au kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa davo tu na paralasi. Dou tabaki au tale ga niu wheelchair tiko. Dou na tabaki au tale niu sa tu cake ena itutu ni vunau. Ka5 ni siga ni vula o Maji, au sa tu cake kina. Tu cake ga ni ka5 ni siga, ka18 ni siga sa tekivu na lockdown ni pandemic. Ka20 ni siga ni Siga Tabu ya sa sega ni dua na lotu e caka. Au sa tekivu tale ga meu vunau ena television. Sa lako tiko ga qo na vunau ena television. 1000 na macawa na isau ni TV. Rua tiko na siteseni. Ena veimacawa se lako tiko ga qo. Sa veiciciva ena 100 na udolu. Ena lako tiko ga. Baleta ena vu ni noqu bula mai, me mai kacivaki na itukutuku kei Jisu ena television. Dua na ka na noqu lako mai, na lako tiko na vakavinavinaka. Au sa via cici wavoki qai, au nanuma de meu qai tekivu ena 11. Au qai se tekivu vakavinavinaka, sa tukuni tale meda vakacacabo. Au via vakavinavinakataka na Kalou niu a paralase. Qai vakayavalata tale na yavaqu meu cici. Na gauna au sa davo tu kina, au sa yalataki au tu vua na Kalou. Vakaduri au, Turaga. Au na kaicavaki kemuni. Au na vakavinavinakataki kemuni. Na yaloqu sa dei tiko niu na cici tale. Koya na nikua au sa taubale tu e matamuni. Baleta na nodaru Kalou e se bera vakadua ni bau veisau. Se ena sega ga ni na veisau. Na gauna ni soqosoqo lotu na 23 na yabaki. E au niu dau lako tu na veiyasai Viti, na vanua au dau marautaka meu mai lotu kina na Vualiku, baleta na vanua e duatani kina na kalasi ni vakavinavinaka. Ia ya na yabaki 23 sa oti. Yabaki qo sa sega. Au sa rai tu yani sa vaka au raica tu eso na tamata sa sega ni vakalou tu vua e dua na Kalou. Baleta ke nomu Kalou dina oqo, na Kalou oqo, laveta mada na ligamu ke o doka na Kalou oqo. Au kila ni dokai koya taucoko, tukuna vaqo ka na Lako Yani wase 15, tikina e 11, tukuna vaqo ko Mosese. Kemuni, o cei tale na Kalou ena tautauvata kei kemuni? Ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki. Nomu laveta na ligamu ya, sega ni dua sara na kena vakaraitaki. Sega ni doka na Kalou baleta e sega ni o vakavinavinakataki koya. Rogoca, ni gauna o vakavinavinaka kina, qai vakalutuma o koya e dua na ka ena loma ni bai ni vakavinavinaka. Qai biutaki o koya na nona savasava. Ena loma ni bai ni savasava ya, qai veivakurabuitaki kina. Vaka ga na nomu civia na moli. Sega ni o civia ga vaqo ka sa o kania sara na qana. O na biuta tani mada na kulina qai tu ki loma na moli. Vaka ni o civia na vakavinavinaka, qai basika mai na original, na savasava. Ena loma ni bai ni savasava ko na original tu ki loma. Qai o vacia na moli ya. Sega ni oti ga o sa kania. Dua na ka mo qarauna tiko i loma. Tiko i loma, the seed. Na sorena. Ia, ko gona na nona veivakurabuitaki na Kalou. Ko qai lako kina na multiplication. Koya ka vaka sa sega na vakavinavinaka, sega ni o harvest-taka rawa na original. Ko e tiko i loma na savasava. Ia, sega na savasava, sa sega ni rawa na multiplication. Iko sega ni o lako mai qo mo mai celebrate-taka na yabaki 24. Iko lako mai nikua mo mai vakavinavinakataka na Kalou. Mo dua na ka mo na kauta lesu, raica. Ke o tauvimate tiko, o iko vakavinavinakataka ga na Kalou. Na nona itavi o koya na qai cakava na nona veivakurabuitaki. Na gauna ga tukuna kina vaqo ko Pita vua na lokiloki mai lagilagi. Ena yaca i Jisu, tu cake ka lako. Taura cake na ligana o Pita, koya tu cake ya, lokiloki tu. Na ka ga qai cakava o koya, qai lade me vakavinavinakataka na Kalou. Gauna qai lade ya qai tau sobu, sa tau vakavinaka, sa rika sara ga o koya, lade rika, vakavinavinakataka na Kalou. Na gauna e lade kina o koya me vakavinavinaka, qai basika mai na original, na savasava ni Kalou, a vosataka sara o koya na veivakurabuitaki. Tu cake vata kece ena mataka edaidai. Tu cake vata kece. Eda lamu kece tu na gauna ni COVID-19. Tamata e loka, e? Tamata e sega ni via lululu. A vaga ni qo na liga, a vacu. Sa qai vaqo. Sa sega ni via lululu, baleta nomu lamu. Ia oqo da sa mai qarava na Kalou, na ni sa kauta tani o koya na mate oya. E dodonu meda vakavinavinakataka na Kalou. Worship team, dua na sere ni vakavinavinaka. Au sega ni tukuna tiko yani qo meu vosa yani, qai o vakavinavinaka. Na Yalo Tabu ga me tukuna, kua ni rogoci au, sega ni dua na ka e tiko vei au baleti iko. Ke sa vakavuna ga na Yalo Tabu, toso. Kevaka e sega, rawa ni o sega ni o yavala, ia o vakavinavinaka tiko. Na loma e vakavinavinaka vua na Kalou. Tukuna vaqo ko Jona, na vanua sa sega ni yavala rawa tu kina o koya na boto ni kete ni ika. Sega ni dua na lade. A tukuna o koya, mai Etesi au a vakavinavinaka vua na Kalou. Qai rogoci au o koya. Nona vakavinavinaka vua na Kalou o Ana, qai nanuma o Ilai ni sa mateni tu mai. Bogi vica mada nomu mateni. Mai, o qai mai masu tiko vua na Kalou. Au sega ni luve ni vu ni ca o yau. Kalou, kila na rarawa ni yaloqu. Au sa mai vakavinavinaka tiko qo vua. Basika o Samuela. Rogoca, raici au mai. Dua na ka mo na kauta lesu ena soqoni qo. Mo kakua ni o lesu tale lala nikua. Mo na kauta lesu e dua na ka. Qai mataka nikua au sa masu tiko, au sa masu tiko. Au sa kaciva tiko mai na yalomu, na yacamu. Au sega ni cavuta na yacamu, au kaya, Turaga, o ira kece era lako yani me ra na kauta lesu e dua na ka era vaqara tu mai vakabalavu. Na mataka nikua eda na study ga. Oti eda na musuka na keke. Da na qai vakavinavinaka tale na 3. 3 na kaloko. Kua ni qai waraka na 3, de lakolako. Ena maliwa ni oti ni lotu ki na 3. Sa yaco i kea nomu porokaramu i vuravura. O koya na gauna nikua ga, na sekodi ga qo. Laga na sere worship team. Da vakavinavinakataka mada na Kalou. 3 ga na miniti na vakavinavinaka. Au sa na toro vei keda na lesoni edaidai. Hoi! Na dela ni sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukaua ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukaua, kaukaua ni nona vosa e veibuli kina. Se bera, se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Meda meke, meda meke, meda meke, meda meke, meke ki vua, sa Kalou e vakurabui. Meke, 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 meke ki vua, sa Kalou. Dau cakacaka mana. Cici, meda cici. Cici, cici, cici ki vua, sa Kalou e vakurabui. Cici, meda cici. Cici, cici, cici ki vua, sa Kalou. Dau cakacaka mana. Ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukaua ni nona vosa e veibuli kina. Se bera, se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Au lai masulaka dua na turaga lokiloki. Qo e dua na Fiji rap, qai paralasi na kamusu na Suituni Dakuna. Qai vaqo na nona vosa vei au. Isa na italatala. Noqu sa paralasi tu qo. Au sa qai diva tu na vinaka ni bula vinaka. Au a paralasi. Dua na ka au diva mada ga meu toroi au. Dua na ka au diva mada ga meu Au toothbrush taki au. Qai vesuki au na bralasi. Ia au vakavinavinaka ni dua tiko na Kalou. Kalou dina. Koya na veigauna kece au taubale, au toothbrush tu, toroi au. Sa dua na ka na noqu marautaka na Kalou. Baleta o koya e tiko vua na veika kece eda gadreva. Dua tale ga na sere vakavinavinaka, worship team. Dua ga na miniti, a oti e 2 na miniti. A vo ga e 1 na miniti. Eda qai tekivu. Sa Kalou veivakurabuitaki. Lave, lave. Laveti Jiova, ni sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta, mo vakabauta na Alifa na Omeka. Ko cei tale, ko cei tale na noqu Kalou? Ko cei tale, ko cei tale na noqu Kalou? Ko cei tale na noqu Kalou, Jisu ga na Tui? Ko cei tale na noqu Kalou? Ko cei tale na noqu Kalou? Ko cei tale na noqu Kalou, Jisu ga na Tui? Au sa sereki, au sa sereki tu e lai. Au sa sereki tu e lai. Au sa sereki tu e lai ena vukumu. Au sa sereki tu e lai. Au sa sereki tu e lai. Au sa sereki tu e lai ena vukumuni. Vakasausautaka na Kalou. Na cuva na masu. Ni lumuta na nomuni vosa. Ni lumuti au tale ga na nomuni tamata. Ni dolava na mata i keimami me keimami saravi kemuni. Kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa, Turaga na Yalo Tabu. Me keimami na lesu ena veika keimami vaqara. Keimami sa kauta lesu edaidai. Keimami yalataka ni na laveti, dokai, rokovi tiko ga na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Jisu. Dabe sobu tale na mataka nikua. Au veikidavaki tale tiko ga vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Ni bula vinaka na vakarorogo mai Europe, tamai Talei, tinai Talei, kemuni kece na lewe ni vuvale mai Europe. Kemuni na vakarorogo mai Niusiladi, Talaqasi, tamai Maca, kei kemuni kece sara na vakarorogo mai Niusiladi. Kemuni na vakarorogo tiko mai Australia, Talaqasi Mo, kei na vuvale kece mai Australia. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura tale eso mai Amerika, tamai Buna, Talaqasi Avarosa kei kena matavuvale kece ni vakarorogo mai Amerika. Kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai edaidai na veiyasai Viti. Au kila ni dou vakarorogo talatala tiko qo mai Nakasaleka. Talatala, au kila ni lewe ni lotu tiko i Seaqaqa. A tekivu tiko na cakacaka ni Kalou mai Nakasaleka. Rau tiko yani kina qo sa toso tiko na soqosoqo lotu. Au veikidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemudou na vakarorogo tiko mai Vanua Balavu, vakalougatataka tiko na nomuni bula na Turaga. So tale na yaca au wilika tiko qoka, Filipi Rabuku, Filomena Yabaki Vou, Vika Liku, Tubuilili, qo mai Toga, Penisa Vitala, veitacini Mataiasi, bula vinaka, Leo, dou bula vinaka na veitamani, Nemani Matanimeke, bula vinaka Talaqase, Tune, bula Tukana, Rotevi Talailoma, mai Niusiladi, mai England, kei kemudou kece na cauravou, goneyalewa dou tiko qori na British Army. Tia, Soni, Bob, Yatu, kei kemuni kece sara na tiko qori na British Army. Mata Lidia, Nau Lidia mai Australia, Litiana Bukurua, Timaima Joritani, Salote Detevola, Fio Makata. Kei kemuni kece tale na vakarorogo mai, sega ni volai mai na yacamuni. Ena mataka edaidai, na siga Tusiti sa oti. Ko ga se qai oti qo. Keitou a lako i Vanua Balavu. Lai dola na valenilotu mai Tuvuca. E dua na tamani soko. Siga va na soko. Keitou lako vaqoka i Cicia, sa qai lai oti mai Cicia, keitou lako i Tuvuca, veisau kea keitou vodo faiva. Vinaka niu yaco ga yani se qai soko ga na waqa i Suva. Sa cici mai dua na gone yalewa vuli kavetani. Kerea o kavetani mo ni gole mada yani na ruma nei kavetani. Au yaco yani, tukuna o kavetani, au kerekere rawa ni caka neitou lotu mada ga. Keitou dau lotu tiko na veigauna kece dau biubiu kina na waqa i Suva. Sa donu. Caka lotu sara. Oti ga na lotu ya, taroga vei au o koya, dou gole tiko i vei? O yau na gole qo meu na sikova kece na veiyanuyanu, ia tiko na ka au lai cakava, ko na vanua au na lai dola valenilotu kina, vanua au vasobuduru kina, vanua lai kerei na qele ni valenilotu, na veivanua kece ya. Tukuna o koya, o, kua ni leqa. Dou na matai ga ni gauna kele kina vaqo dou sobu, au na lako tiko na vasobu yaya, na tala yaya, na vodo tale mai, na waraka oti sara mai o kemuni qai tou toso. Ia, oti mai Cicia, keitou lako i Tuvuca, Tuvuca sobu ga ya, lai veisau, veisau ga, dola na valenilotu mai Tuvuca. Dola ga valenilotu ya, sa pack tale mai na kakana, sa kaya tiko vei iratou na italatala, ratou lewe ono keitou lako vata tiko, sega ni dua na vanua me tou na valusigauna kina. Vodo tale mai waqa, vodo ni Cikobia, oti mai Cikobia ya, keitou lako i Vanua Balavu. Sobu i kea sa bogi na vanua. A ra wawa tu na lewe ni lotu, vakayakavi, sa curfew tale tiko ga. Keitou sa cicivaki na vanua keitou dodonu me keitou moce kina. Mataka lailai sa lakovi rawa na qele lotu, lai butuki rawa sara na qele, volai na kena vakaivola. Oti ya keitou sa biubiu tale mai. Yaco mai kea keitou soko vaqoka i Nayau. Keitou qai lako tu mada ga ni Tuvuca, ke qai varau keitou qai lako tiko me keitou sobu i vanua, sa vaqo vei au talatala qase Demani. Qase, ratou qiri tiko mai qo mai Tuvuca. O ira mai Nayau ra sa faiva mai vakadua i Tuvuca. A viavia tolu na aua me ra mai waraki kemuni i Tuvuca. Au kaya, tukuna vei ira me ra wawa kece ga i valenilotu. Vanua e dola kina valenilotu, au na sega ni lai veimasulaki tale veivalevale. Koya ga vinakata me keirau sota i valenilotu, na sega ni tou na valusigauna baleta sega ni waqa ni soqosoqo lotu qo, qo na waqa e kauti ira mai na lewe ni vanua, tou na cakacaka ga na gone nei kavetani. Qo e lako yani sa sinai tu na valenilotu. Lako dola totolo ga na valenilotu, veimasulaki mai vei ira na tui kea, keitou sa lesu tale. Ia, Vanua Balavu, tou lako i Cikobia, Vanua Balavu, sa qai lako tale Nayau, i Kanacea, Mago, a qai lako cake i Yacata. Keitou yaco vodo i Yacata, voleka tale mai sana qo. Yacata keitou sa qai lako sobu i Suva, na veiyanuyanu kece ya. Au qai lako i Suva, au sa vaqo vei Radini, dua na tamani batabata, qai saga na cabin me da bau moce tu kina. Davo tu ga i loma ya, qai sa on tu na air condition, qai ratou sega ni qai vakalailai na air condition. Da dro i tuba qai lako mai na uca. Au qai yaco ga mai, au sa vaqo vei Radini, au meu na lai siga rua mada na otela. Meu rawa niu sili waikatakata tu i kea na taba. So mani lako na otela, baleta tu kina na taba ni sisili mai na peninsula. Sa soko wavoki dua na ka na, au kila ni ra vakarorogo tiko mai qo, sa keitou lai lako i Vanua Balavu, sa soli oti na qele. Kila na Kalou, kemuni na italatala qase, na italatala, kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Nona ilakolako na Kalou qo, na ka kece sa ready tu. Keitou sa lako tiko yani, dua na turaga keitou veivosaki ga, sotia, nona ta, na luvena ulumatua mai veitaba tiko vakalailai na nodatou veitaba qo, sa tiko na FBC o Pesa. Keitou sa lako, solia tamai Pesa dua na qele mai Vanua Balavu. Keitou sa yaco yani Vanua Balavu me lai caka na iyau ni qele. Qai ra tukuna na turaga mai Vanua Balavu, ko na turaga levu duadua sara ga ko keimami vakarorogo tiko kina, koya e kauti kemudou tiko mai qori. Au sa raici koya ni dabe tu vaqo, e vunitaki koya sara tu ga na turaga qo. Tukuna o koya ga sa vakaio ga o koya na vanua ga sa dusia, sa koya, sega ni dua tale e tiko i cake vua. Koya sara ga e tiko taudua i cake na loma ni vanua oqo. Au sa rai yani vaqo, sa dredre tu mai na turaga. O cava sega ni o tukuni? Ni keitou lako mada ga, tubu tiko ga o koya noqu bag. Keitou sa lai yaco e kea, sa qai dusia o koya na qele, tukuna o koya vei ira na lewe ni vanua. Au sa vola qoka na qele qo, ena sega ni dua na saumi vakailavo, ena sega tale ga ni lisi, ena ka ni soqosoqo lotu me yacova na gauna sa oti kina o vuravura. Sa vola toka, sainitaka. Photocopy-taki, a biu lai vei iratou Vanua Balavu, ko mai valenivolavola. A qai tukuna o koya na depo tale ga qo, e sega ni depo sara ga ni PWD. Sa vo tiko qo e tolu na yabaki me sa expire. Na gauna ga expire kina qo, sega tale ni renew na lisi. Na vale kece ni depo tu qo sa na soli kece na All Nations. Na Kalou sa veivakarautaki tiko. Au sa vakavinavinakataka tiko na Kalou. Dau lako na veiyanuyanu ya, ra varautaka tu mai na idabedabe, na ibutubutu, na veimataqali. O, keitou sa lako mai na tamani ika vavaitamera na iyau sa sega ni caka rawa. Yaco ga mai vaqo ena wavu, turaga, dua na tavaya virgin oil, rua na sasa. Au kaya vei iratou na italatala, dou qai wasea kece yani na ka tu qori, au sa lako i vale. Na noqu mamau tu qo ka sa rauti au vakavinaka. Na veika sa vakarautaka na Kalou, kena sa rawa na qele, dola na valenilotu. Sa rauti au vakavinaka sara ga na veiyanuyanu kece qoka. Sa doladolava na Kalou na kena veika tu. Vei kemuni na wekaqu, nomu yanuyanu ko talanoataka tiko ya, ke o lewe ni yanuyanu ya, na Kalou sa vakabula na nomu vanua. Ia vo tiko nomu itavi me lai tara na valenilotu i nomu yanuyanu. Na taura ga dua na kai Jerusalemi me na tara na nona bai kei Jerusalemi. Vinaka vakalevu na totoka ni valenilotu, kemudou na italatala qase. Vinaka vakalevu sara. Sa vinaka. Na lesoni eda na taura nikua, e dua na lesoni au a taura tiko mai ena dua na gauna balavu sara, na attitude of faith, se na nomu bula tiko ena loma ni bai ni io. Or saying yes to God's power in your life. Ka da taura tiko mai kina dua na lesoni ka vola tiko o Paula ena nona ivola vei ira na kai Korinica, na ikarua ni Korinica 1, tikina e 20, ni sa io na vosa ni yalayala kece ga ni Kalou ena vukuna. For all the promises of God in him are yes, and in him amen, to the glory of God through us. Oya da vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Da vakavinavinakataka tiko, ni bula vinaka saka turaga na komisina ena Vualiku, ni bula vinaka. Ni bulabula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Keitou sa masulaki kemuni tiko mai, ni na bula vinaka tiko, me qaravi tiko na itavi kacivi kemuni kina na Kalou. Ia na nomu vakaio mo kila, laveta cake nomu iVola Tabu. Ke o kauta tiko mai dua nomu iVola Tabu, laveta cake liga matau, liga matau, liga matau, liga matau, liga matau. Raici koya vakavinaka na ivola qori, tukuna vei koya, iko sa io tu. All the promises, ena iVola Tabu qori e tiko kina e 7000 vakacaca na vosa ni yalayala, sa io kece tu. Sega tale ni qai o kerea me qai io, sa io kece tiko. Na ka ga mo cakava o iko, lade ena loma ni bai ni io. Baleta o na sotava kina. Ia nikua da na taura kina na lesoni, nomu vakaio ena breakthrough. Au sa masu tiko mai vua na Turaga, au a taura vakalailai ia nikua ena dua tani na ka ena cakava na Kalou nomu bula. Yes to breakthrough. Ni da raica na iVola Tabu, na Kalou oqo e Kalou ni breakthrough. Ni da raica na Maika wase 2 ena tikina e 13. Maika wase 2 tikina e 13. Da na rogoca na wase ni iVola Tabu oqo. One who breaks open the way will go up before them. They will break through the gate and go out. The kings will pass through before them, the Lord at the head. Sa liutaki ira cake ko koya sa dau basubasuka. Era na basuka yani, ka lako yani ki na matamata ni koro, ka curu yani kina, ia ena liutaki ira ko koya na nodra tui, io, ko Jiova ena nodra iliuliu. Rogoca na tiki ni iVola Tabu ya, au na wilika vei keda rua na kena iVola Tabu vavalagi, kena vakadewa. Someone will open the way and lead the people out. The people will break through the gate and leave the city where they were held captive. Their king will go out in front of them, and the Lord will lead them. Dua tale kena vakadewa na Message translation, then I, God, will burst all confinements and lead them out into the open. And lead them out into the open. They'll follow their king. I will be out in front leading them. Ni da rogoca tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, e tukuna tiko vaqo, The people will break through the gate and leave the city where they were held captive. Ni da rogoca na wase ni Vola Tabu qo, ke da vakamatalailaitaka sara na iVola Tabu, e da tukuna tiko the way provided. Se na veigauna ni dredre, the way provided, ena loma ni bai ni dredre se the difficult situations, through difficulties. Na vosa qo na breakthrough, breakthrough in your personal life can open a new door and take your life to a new level of intimacy with your Heavenly Father. Dua tale kena vakadua, breakthrough is a place of new birth. Ni gauna o vakila kina na vosa qo na breakthrough, e sucu e dua na ka vou. O vakila e dua na ka e sega sara tu ga ni dau tiki ni nomu bula, qai basika. Me vaka na nona ciqoma o Patimio na yaloka ni matana vou. That's breakthrough. O koya e boko tu mai na matana na nona sucu. E vakayagataka tu ga na nona, na daligana kei na sense of touch and hearing. E vakila tiko na nona vakasama, na ka ga e vakasamataka. Sega vakadua ni tovolea o koya na cava na rai. Me yacova na gauna rau sa sota kina kei Jisu, kaya o Jisu vei koya, rai, receive your sight. Breakthrough kea o Patimio. Oya ni gauna o lako kina na loma ni bai ni breakthrough, e dua na ka vou ena sucu. Mo kakua ni o mai marautaka na siga ni sucu ni All Nations. Mo marautaka e dua na ka vou me vakasucu mai nomu bula na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai. Ya na breakthrough. It is a place of new birth, new beginning. It is a place of breaking forth with sudden force, breaking out of restrained condition and advancing into a new area of life. Mo vakila e dua na bula vou. Baleta, rogoca, raici au mai. Na Kalou oqo o koya e vou ena veimataka kece ga. Ena sega ni rawa ni o mai qarava tiko e dua na Kalou me qai o dreketa tiko ga na veika makawa. Me vakatotogani iko tiko eso na mosi makawa. Na mate makawa e dau tautauvi iko tiko. Na dravudravua, na vakaloloma, na yavavala ni vuvale, na veika kece ya e sega ni tiki ni veimataka ni Kalou. Mo na vakila, mo na experience taka a new birth. Dua na ka sa vakasucuma na Kalou ki na nomu bula. Ka vou. Nikua na Kalou sega ni qai yacova mai nikua na ika11 ni siga ni vula o Okotova. O koya na mataka nikua sa biuta kece tu mai o koya nikua na ka vou me rawa ni sotava na nomu bula. Ia iko mo na breakthrough nikua. Au talanoataka tiko na noqu breakthrough mai na paralasi. Au sa marautaka sara ga na bula. Na kamikamica ni noqu qaravi Kalou, au sa vakalevutaka ga. Qai rua na kaloko na mataka lailai meu sa yadra tiko. Me keirau sota tiko vata kei na Kalou. Meu masuti koya, study, me vosa vei au, ni bera ni qai lako na devotion, ko dou lako tiko mai na veimataka lailai. Sau sega ni vinakata me dua tale na gauna me ciqi mai loma e vuravura. Sa marautaka tiko na ka vou sa cakava tiko na Kalou. Na breakthrough ya, au tukuna tale vakadua. Breakthrough is the place of new birth, new beginning. It is the place of break forth into a sudden force. Dua na force e lako mai vakasauri, me qai o experience taka e dua na ka vou. Me vaka a yaco vei Patimio. Ya e dua na force. Tukuna mai na cava meu cakava vei iko, kaya o Jisu. Meu rai, qai lako e dua na kaukauwa ni force. Rogoca, me ra veisele na vuniwai. Matai, me dua vei iko na icula ni veivakamoceri. Na nomu moce, me kakua ni o vakila e dua na ka. Sa qai o vaqiqitaki na theatre. Sa qai waqawaqa tu i kea na veimataqali cina. Sa qai tekivu na nodra veiqaravi na specialist. Uto, se na ivi, se na mata, se na daliga, ra qai raica me kua ni dua na ka ra vakacalakataka. Macawa sa oti e lako yani e dua na marama. O koya lako ga mai Niusiladi, mai donumaka na lockdown. Mai tauvimate, tauvi ga ga na appendix. Na appendix qo e sele kina vaka 11. Qai tukuni tale me kau me lai sele tale, sa soro o koya. A sutaka tiko nikua o koya na tabana ni bula. Lako yani o koya i vale, sa tukuna o koya, e talatala, o yau sa tu ga nikua, au sa vakasamataka meu sa mai raici kemuni. O yau davo tu ga, au keve ga, isa na qo, keve ga, isa na qoka. Au sa qai kerea vua na Kalou me solia vei au e dua na kaukauwa. Tukuna o koya, na gauna ga au vakanananu kina meu sa dreta mai na kaukauwa ni Kalou, au sa dabe rawa, au draiva mai. Koya draivataki koya ga mai vakataki koya. Sa, au sa masulaki koya, rau sa lesu tale vakaveitinani. Ia ni lako na loma ni vale ni veisele, matai, lesu mai, vuce tale na ketena, kacabote tale mai na nana, loma tale. Ia na loma ni bai ni veisele. Ia vei Patimeo na siga ya, koya e boko tu ga na matana. Qai lako, ko tukuna tiko the sudden force, dua na force e cakava lomalagi. E sega ni qai vakila o koya e dua na veivakamoceri, sega ni vakila o koya ni dua na nave e vakacalakataki, era davo tu ga na nave, moce, mate tu ya. Qai lako yani e dua na force, qai vakayadrati ira, kaya o Patimeo, au sa rai. It's a sudden force. Ciqoma o koya na yaloka ni matana vou. O ira kece na kaya vua, galu, mataboko. O ira tale ga era vinakata tiko mera vakila na force ya, qai ra sega ni vakila, baleta e dua ga e gadreva na breakthrough. O cei mada tiko i loma qo sa gadreva tiko na breakthrough? Ke o lako mai o gadreva na celebration, iko na lesu ena nomu icolacola. E ko gadreva na breakthrough, Kalou ena kauti iko lesu nikua e dua na breakthrough. Au marautaka kina na Kalou eda qarava ya. Baleta o koya na Kalou dauveibuli. Sega ni specialist o koya ena so ga na ka. Baleta na nona lako na theatre, ena tiko ira na vuniwai ko ra specialist ga na veivakamoceri. Mera cula na veivanua e dodonu mo kedru. Ka sega ni o vakila ni sa ra na tunaki iko. A qai ra lako mai o ratou na kena dau ni ke. Na specialist ga ni mate e tauvi iko. Ia nodra lako tu mai ya, era kila tiko ni sega ni kila taucoko ira na cava me caka. E tiko ga na vanua era yala kina. Baleta ni ra ka buli, era qai saga mera vakabula tale ga e dua na ka buli. Na ka buli kece e tiko na noda icavacava. Ia na vanua da cava kina ya, e tekivu kina the God of breakthrough. Na vosa oqo na breakthrough, au na qai toso tiko yani vakamalua ena vica na kena ivakadewa e vakaIperiu. Na vosa vakaIperiu na mishba. MISH BER. Qoka the concept of an offensive move that goes beyond a defensive line in warfare. Ia au sotia. Ni sa da attack tiko, e tiko na vanua vakadomobula, the defensive line. Ia na vanua ya koya na yaco kina na veiraravui. Vuka mai, vuka yani, koya sa qai qaqa, qai break-taka the defensive line. Kevaka o sa sega ni rawa ni break-taka the defensive line, sa na tukuni ga retreat. Withdraw. Sa sega ni veiraurau nodatou power kei na power e tiko mai sanadua. Ko gone ko lako mai kina na vosa oqo vakaIperiu ko tukuna tiko vei kedatou na mishba, the concept of offensive move that goes beyond the defensive line in warfare. Ni lako yani na breakthrough ni Kalou, he goes beyond the defensive line. Na vanua ni veiraravui e sega ni kauwaitaka na Kalou. Baleta o koya e lako tu ga ni breakthrough. Na vanua ni veiraravui ko tiko kina na curse, ko e mataboko tiko kina Patimeo, ko tiko kina na vakadrau ni kau vakatevoro, that defensive life, e lako yani kina na mishba, nona original attack na Kalou, me break-taka the offensive line, the defensive line. Ia na ka e via vunitaka tiko na tevoro, me o sa ciqoma tu ga, o sa rairai vinakata na Kalou me vaka tu qo. No. Kalou e vinakata mo vinaka, Jeremaia 29:11, e tu vei au na nomuni yaloqu na ka ga mo vinaka kina. Na ca e sega. Ko na via ciqoma na ca, baleta sega ni tiko na nona ituvatuva na Kalou baleti iko. Ko na nona ituvatuva ga mo vinaka. Sega ni o ca. Vakasausau vua na Kalou ena mataka edaidai. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, breakthrough. Lululu vua. Tarogi koya tale ga, iko sa lauvana oti mai na hand sanitizer? Au sa curu mai ke ratou sa lululu yani vei au na italatala. Ratou lululu vei au, ko na cauravou, au sa via vani qo vua, o koya vaka me qo na tavaya meu lauvana. Au vaqo ko, he, na lululu vei qase. Sega, sega, e donu tiko o koya. Mo rawa ni biuta na leqa qo me lako mai na hand sanitizer. Na hand sanitizer ya me valuta ga na mate ga toka i delana qo. Ko tiko i loma, sega ni rawata rawa o koya. E ko qai tiko sara loma ni ka vakayalo, ka sa qai sega ni rawata rawa e dua na tu na vuravura qo. Na dredre kece e vakayalo tiko. All problems are spirituals. It's spiritual. Koya na sega ni rawa na valuta e dua na ka vakayalo mai na kaukauwa vakayago. Au kila ni dua na vuniwai. Sa vuniwai o koya. Ratou le va na luvena vuniwai. Na watina sister. Qai tauvi koya na prostate cancer. Qai kau i Amerika. Ratou qai seleti koya na laser surgery. Laser ya e sega ni tuna. Cigi ga dua na hose. Qai lako ga na screen vaqo. Ratou qai veisele kina na vuniwai. Na ratou veisele na vuniwai, ratou seleta e dua na vuniwai. Na result, ratou qai vakama tale na nona kidney. Qai lesu mai vuniwai i Viti, sa diaper tiko ga mai. Va na vuniwai tiko i vale, kena ikalima tamadratou, sister na tinadratou, sa fail kece na ka buli. Tukuna o koya, talatala, au raica tiko na nomuni program na TV, au sa vakamacala koya, au kila ni vuniwai, sa kila tu o koya na cava e donu tiko na result ya. Ni sa kama na kidney, sa na diaper tu ga e yacova na mate. Qai kauti koya ga na yasana vakayalo. Matai, daru kauta mada vakatikitiki na mate, daru lako mada vua na Kalou. Baleta iko sega ni lako tiko mai vei au, lako tiko mai vua na Kalou. Io, mo vakaveikilaitaki iko vata kei na Kalou qo, koya na qai kila na cava me cakava. Ke o lako tiko mai nikua mo nanuma mo masulaki iko mo bula, sega. Iko mo lako vua na Kalou. O na bula ga nikua, kua ni namaki au, baleta au ka buli. Namaka na Dauniveibuli ena mataka edaidai. Oti ga na masu ni vakatutusa, sa oti tale ga i kea na diaper. E rawa vakacava, sa kama na kidney, ratou sa fail mai Amerika, ena fail o Amerika, fail o England, fail o vuravura, fail na tui, fail na minister, fail taucoko, fail na italatala, fail na tamata kece ga, ena sega ni rawa ni fail o lomalagi. Baleta e tiko the Mizpah, koya e break-taka the defensive line. Na vanua cava e tu mai kina na attack? O, au sotia. Ni wilika tiko na itukutuku qo, au kila na cava na ivalu. Meu sa voleka yani na vanua sa tiko mai kina na defensive line. Na vanua ya, matai ni ka au sa sema tiko ga i lomalagi vua na Kalou. Baleta au kila na result e lako tiko mai, na ka e lako tiko mai kea, na mate ga. Sega ni dua e dau vakarawa na mate, baleta e dua tiko ga na bula. Au a talanoataka tiko mai Suva ni keitou dau 1984, 83, 84. Ia lako tiko dua na ivalu mai Lepanoni, yacana tiko na Operation Peace for Galilee. Gauna ya saga tiko na Lepanoni me vakarusai ira kece vakadua na PLO. Ko ira tiko i Lepanoni. Gauna ya na nodratou attack na kai Isireli, se na nodratou, yacana na nodratou mission na Operation Peace for Galilee. Qai na nodratou ka ga na ka ga yavala. Me qiqira. Ka ga yavala. Ko e sivia ra tu rau qiqi vata kei na nona yasa se nona ose. Me rau mate ruarua. Ka ga yavala. Sa liga mamarau sara, happy trigger finger. Na yabaki ya o ratou na kai Isireli. Marau ni tabaka na trigger. Na mate sa sisili ga na dra. Dua na gauna keitou toka vaqo me qai Lako sara tu ga na lotu. Varau cava tu na lotu, e dua na cauravou ni Ra mai Malake. Koya na gauna ni lotu, ke sega ni sara TV, liu sa lai kana rawa. Keimami dau oti na lotu qai lai kana. Na yakavi qo. Siga qai lako e dua na teki sa bau kaukauwa sara ga. Sa ra kila tu na sotia ni sa lako na teki, matai ga ni ka, o davo i ra. Mo bula. Mata na gasau e vuka tiko. Sa o bula rawa ni o davo i ra, qai o qasi. Vanua e tiko kina na bomb shelter, ra lai maroroi iko rawa i kea. Vanua sa qai caka na vatulewa, vei na vanua mo qara kina, me rawa ni o attack lesu. Ia na noda qasi, sega ni laurai na ulu i cake. O vinakata mo sivita ga na baca ni qele mo drau tu vata tu i ra. Sa keitou qasi tiko na bomb shelter, au sa rogoca e dua na domo mai muri. Mata, qo na cauravou ni Malake qo. Au nanuma de sa lauti koya dua na gasau. Me sa via veivuke, me vinakata na veivuke. Vacava mata? Va me qo koya vei au. Mai lomalagi. Au sa kurabui. Na tamata sega ni dau via lotu. Sa kaci, sa cavuti lomalagi. Au vaka sara qo, vacava lomalagi mata? Tukuna o koya. Na rogoca lomalagi, so na wa ni talevoni vou sa na lako yani qo. Au kaya, dua sara ga nomu wa ni talevoni iko. Baleta na cava? Sa sagai tiko meda pasitaka the defensive line. Na vanua e tiko mai kina na defense. Ni o sa attack tiko, e tiko tale ga o ira na attack tiko mai. Iko mo na defend taki iko ena loma ni bai. Ni attack ena Kalou duadua ga sa kila na line ya. Kau tukuna tiko kina the Mizpah. Iko sega ni o lako tiko mai vakacalaka na siga nikua. Ke sa vakarautaka na lesoni qo na Kalou, keda taucoko wili kina o yau. Eda gadreva dina na breakthrough ena mataka ni siga edaidai. Ia na vosa qoka, e tukuni tale tu ga ni dau lako na Mizpah, it is an act or instance of breakthrough and obstacles with a sudden advance into a new area. Na Mizpah qoka na nona breakthrough na Kalou vakasauri. Me kauti iko ki na loma ni bai e tiko kina na vinaka. Vakasauri ga. A na ka e dau cakava na Kalou. Ko na vosa vakaIperiu na Mizpah. Sega ni o vaqeqetaki na cieta, qai lako na veisele. No. Vakasauri ga. Sekodi ga tara kina na marama tu drau na tutu ni sulu. Qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. That's Mizpah. The flow of her blood was dried up. Maca ga vakasauri. Ya gona na breakthrough dau tiko na yasana na Kalou. E kamikamica ni da vakila na breakthrough e tiko vua na Kalou. So tale na vosa vavalagi e sema mai, a yacana tiko na break up or crush or burst or break into pieces or demolish, overthrow, advance, divide, go forward. Era sema kece mai ki na Mizpah. Baleta e dua na vosa vakaIperiu e rawa ni drau na vosa vavalagi. Na dua ga na yatu vosa vakaIperiu. Na kena vakadewa mada ga e vica au kauta mai vei keda. E se bera tiko na utu ni tukutuku via wasea tiko na mataka edaidai. Vaqo na Kalou vei Maika me vola, kena vakadewa mai na message. And then I, God, will burst. Ko lai vakayagataka kina ko tukuna tiko, dua na yacana ya. Burst. Then I, God, will burst all confinement and lead them out into the open. Au cavuta tale na vosa tukuna, it is an act or instance breakthrough, breaking through an obstacles with a sudden advance into a new area. Na Kalou vinakata me o vakila sara ga e dua na area vou ni bula. Ko mo marautaka kina na Kalou. Dua na principal tiko qo, gone ni Idia. Qo principal tiko qo mai Ra High School. Na gauna lako mai kina o koya, koya mai qasenivuli tu ga ni bera ni qai lako cake mai principal. Qai mai donumaka dua na veivakalotutaki mai na soli bula. Qai tovolea na cauravou ni Idia qoka na ka vou e tiko na loma ni bai ni Kalou. Koya sa vinakata o koya na gauna sa principal tiko kina qo, Ra High School. Na ka kece ga ni lotu me sa lai caka na koronivuli qoka. Baleta sa marautaka o koya na ka vou sa Lade kina o koya na nona yasana na Kalou. Vica tale, o koya tiko na vosa ya. Breakthrough, sa da break up, or crush, burst, break into pieces, demolish, overthrow, advance, divide, or go forward. Ni da raica na gauna sa yaco yani kina o Josua, ira qai valuti Ai. Gauna era valuti Ai kina qai ra mate eso na Isireli. Era vurumemea na bai kei Jeriko. Era kaila ga sa vurumemea na bai. Qai ra lai valuta na koro o Ai, qai ra dro mai na Isireli, mate e dua na ilala levu. Gauna sa qai vakatudonutaki koya kina o Josua, tou sa toso tiko yani vakalailai kina lesoni qo. The breakthrough person has a faith focus that stretch towards the challenge and refuse to draw back. Na tamata dau breakthrough, a vinakata na nona breakthrough na Kalou, tamata e vakaio face the challenges. Baleta ke sega ni o vakaio kei na ka e bolea tiko mai na nomu bula, iko na sega ni o sarava na ka e vakarautaka tiko na Kalou. Qo na vanua e dau kaukauwa kina na vu ni ca, me vakadrukai iko ga ena nomu sarava tiko ga na the challenges. O ratou na yamata ratou le 10, a sega ni dua na ivalu. E bolei ratou ga the challenges. Ratou kaya vei Mosese, na koro e koro vakabai, tamata e tamata yago lelevu, keimami sa vaka na vodre e matadra. Rau Kelepi kei Josua rau qai kaya, keda madrai, na Kalou sa vakamalumalumutaki ira. Io ira kece qo ko ra raica ga na challenges, ra sega ni breakthrough, ira qo nodra bula ga na cowiri tiko ena loma ni bai ni dredre, mate kea. Sa vakacava mada na dredre o lako curuma tiko, ka o sa cacawiriwiri tiko kina? Io rau Kelepi kei Josua rau qai vakaio, keda madrai, na Kalou sa vakamalumalumutaki ira. Rau ga ya ko rau lai tovolea the milk and honey. Na vanua vou e dau vakarautaka na Kalou na gauna eda breakthrough kina. So na tiki ni Vola Tabu. Me vaka au sa kaya tiko na vosa qo na breakthrough, the way provided through difficulties. Vica na tiki ni Vola Tabu eda na raica ena mataka ni siga edaidai. Na nona dau vakarautaka na Kalou na veika kece e dredre mo rawa ni o curuma, qai sarava kina na Kalou dina, Kalou bula, Kalou dau veivakurabuitaki o qarava tiko. Kila tiko na ka e kaya na Kalou vei Malakai, tiko na gauna o na qai kila ni duatani tiko o koya e qarava na Kalou, duatani o koya e sega ni qaravi koya. Dodonu me na vaka tiko ena veigauna taucoko. Sega ni da na tautauvata kei ira kece na tiko vakavolivoliti keda. Me da na duatani tiko. Tu na vola i Maika ya, the breakers go up before them. A vakatokai tiko the way provided through difficulties. Vica na tiki ni Vola Tabu eda na wasea ena mataka ni siga edaidai. Dua na Lako Yani 14:16. Lako Yani 14, tikina e 16. Sa na wilika mada ga na kena vakaviti. Ia ko iko, mo kauta ga na nomu ititoko, ka dodoka yani na ligamu vaka ki na waitui, ka wasea. A ra sa lako na Isireli ena qele mamaca ena loma ni wasawasa. Na kila tiko na italanoa oqo, ni sa ra mai tagi toka na Isireli ena bati ni Wasa Damudamu. Mataivalu nei Fero sa vadugu mai muri. Na special force nei Fero. Na special force qo, sega ni dua e sotia me vakanaba. Era turaga ni valu taucoko. O ira na turaga ni valu sa sega tale ni qai yaga me o tukuna vua na cava me ra cakava. E sa ra kila tiko ga na cava me ra cakava. Koya qai kauta kece mai na nona special force o Fero, me qai cemuri ira mai na Isireli, me kua tale ni qai dua na gauna ni bose se veitalanoataki na cava me caka, me ra sa kila ga na cava me ra cakava. Na gauna era sa lako mai kina ni o Mosese a komada tu ni mataivalu ni Ijipita ena dua na gauna. Qai raica o koya na mataivalu qo, sa kila o koya, qo keimami sa na oti kece vakadua. Qai cavuta kina o koya na vosa ni breakthrough ya. Tukuna tiko vaqo, ia ko iko, luluvi koya tu e yasamu, tukuna vei koya, o iko. Tukuna vei koya mo kauta ga na nomu ititoko. Rogoca na Kalou eda qarava. O koya e Kalou yalo. Koya na sega ni cakava o koya na ka e dua na ka ena vuravura vakayago. Ia na vakayagataka ga e dua na ka vakayago. A na ka e vakayagataka kina o koya na ititoko, na ititoko nei Mosese, koya e tiko na loma ni ititoko ya. O iko mo kauta na ititoko ena ligamu. Na ka mo qai cakava oqo. Qai tukuna na Kalou vei Mosese na ka me cakava. Ka dodoka yani na ligamu vaka ki na waitui, ka wasea era na lako na Isireli ena qele mamaca ena loma ni wasawasa. Eda sa kila tiko na itukutuku ya. Na gauna ga dusi kina o Mosese, sa tawase na Wasa Damudamu. Ena ka au tukuna tiko, na defensive line, koya tiko mai ya na Wasa Damudamu. Na attack sa lako tiko mai. Sa tu i loma ira na Isireli. Sa gadrevi ga i kea na breakthrough. So na ka o lako curuma tiko na nomu bula. Sa o gadreva dina na breakthrough. Au lesu mai Sinai, au lako sara vei tinaqu, baleta ratou na dau laga Same mai na koro. Ratou dau lagata toka na sere ni Wasa Damudamu, na meke. Tukuna tiko vaqo ga kei na nodratou Same ya na marama. Ki na imawi na bara ni savu. Ki na imatau na bara i vatu. Mai liu na Wasa Damudamu. Cabolo mai muri na ivalu. Au lako ga au tukuna vei iratou, dou bokoca na bara ni savu kei na bara ni vatu. Baleta na vanua ya na dravuisiga sara ga. I liu ga na Wasa Damudamu, na mataivalu i muri. Baleta na Same ra dau vakabulia tu vaka me sotasota tu na qaqana, e. Ki na imawi na bara ni savu, na imawi matau na bara ni vatu. I liu na Wasa Damudamu, caroba mai muri na ivalu. Era vakalagata tu. Au sa qai tukuna vei iratou, mai na gauna kece noqu dau lotu tiko mai na koro, ratou se qai laga tale vakadua na Same ya o ratou na bunigone. Ia ni da rogoca na qaqa ni Same ya tu na bara ni savu. Mawi, matau, bara ni vatu, bara ni savu, matau, i liu na Wasa Damudamu, muri na ivalu. I loma ya sa tiko kina the God of breakthrough. Veisiga au vakarorogo tiko mai qo kau sa off taka ga noqu talevoni. Baleta ni dau oti na noqu vunau na television, au rawa ni veimasulaki tiko na tolu na siga. Siga bogi. Na qiri sa lako tu ga mai. Veivanua. Labasa qo e levu sara. Kai Idia, kai Viti. Taveuni. Savusavu, Bua. Mataka nikua noqu lako tiko mada ga mai, qiri tiko mai dua na turaga mai Bua. Qiritaka tiko mai na nodrau bula vakamatavuvale. Au sa masulaki rau tiko ga. Tou na text taka mai na yacamudrau vakaveiwatini noqu talevoni me rawa niu qai masulaki kemudrau tiko yani. Sega ni dua e sega ni tu vua e dua na leqa. A na ka e kauta tiko mai kina na Turaga na breakthrough. Ena sega tale ga ni na balavu na lesoni mataka nikua. Baleta ni katakata tiko na kava. Au kila na Kalou sa liu mai. Na gauna sara ga au butu mai kina Labasa meu sobu, qai corubi e dua na uca. Au vaqo, vinaka vakalevu Turaga. O ni sa takoso rawa. Au sa kila kina ni sega ni dua e tiko nikua, se dua vei kemuni na vakarorogo tiko mai, me na lesu tale lala. O na lesu ena harvest ena mataka ni siga edaidai. Josua na gauna era sa wavoki tu kina na, sa ra druka kina mai Ai. Josua 3:17. Qai vaqoka na Kalou, vinaka vakalevu Turaga, vakasausau vua na Kalou, a via rugurugua mai na vanua. Na kena itukutuku Josua 3:17, a sa tudei ena loma ni qele mamaca, ena loma ni Joritani. Ko ira na bete, ka ra colata na kato ni veiyalayalati nei Jiova, a sa lako ena qele mamaca ki tai kadua, ko ira kece ga na Isireli. Ka sa oti na matanitu taucoko, ni ra sa lakova na Joritani. E dua na breakthrough. Au vakavinavinakataka na Kalou oqo ni o koya dau biuta mai matada ko na dredre sa sega ni yacova rawa na noda vakasama. Baleta ke sa rawa tiko ni yacova nomu vakasama, se sega ni breakthrough ya. Me vaka oqo, Ra takoso ena Joritani na vula i magomago. Vakaviti ya. Vavalagi, the springtime. Qo na gauna sa dau oti kina na batabata, me sa lako mai na katakata, waicala mai na ulunivanua o Erimoni, ko sucu mai kina na Joritani. Na dobui, na dave ni uciwai. Sega ni dua e dau takoso na gauna ya. Na gauna ya qai vakatara na Kalou me ra lako kina. Me rawa ni laurai kina na nona breakthrough na Kalou. Na gauna ga ra butu kina na bati ni Joritani me tara na yavadra na wai, na bete, sa tu vakadua na wai koya e drodro mai cake, sa tu vakadua tale ga na wai koya e drodro i ra. I loma ya sa tu kina na qele mamaca, ra takoso kece na Isireli. Dau kamikamica na vavaku, na dredre vakadomobula, ni mai via vakaraitaki koya na loma ni bai ni Kalou. Baleta e dau saravi kea na breakthrough ni Kalou. Levu, levu sara, levu. Udolu se vica na udolu ena loma mada ga ni COVID-19 qo. Na levu ni dredre e lako i kea. Dredre ni bula vakacakacaka, na vesu ni vale, na vesu ni motoka, na kavoro ni matavuvale. O, kemuni na wekaqu. Na loma ni vica na vula oqo ka au kila ni sivia na 10 na udolu na matavuvale kavoro ko era qiritaki mai vei au. E a mada ga ko e qiritaki mai vei au. Veisiga. Kavoro ni matavuvale. Kemuni na turaga na marama, au sa via vakasalataki kemuni. Cauravou, goneyalewa, ni qarauna na nomuni Facebook. Qo levu na matavuvale kavoro, levu na goneyalewa vakacalakataki nodra bula na Facebook. Na veidomoni sa caka tiko ga na Facebook. Ke o sa tiko rawa i loma ya, veisautaka. Cegu. Baleta na tevoro ko e dua tiko ga na nona ministry, na butako ravuravu vakarusa. Mai na tini vakacaca na udolu ya veimama, ko e lako tu ga na Facebook. Au raica ni sa dau lai vaka lai qiri duadua tiko o koya. Koya se qiri duadua. Koya e qiri tu vata le tolu na udolu. O Legion, o vavakoso mai Katara. Qai memela mai ya, memela mai qai bi yani. Io, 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 io. A na ivukivuki ni maqi. O na dredre, iko kila. Sa vakaloloma. Dua na gone yalewa ya lai mai masulaki, na gone yalewa yabaki 17. Rau sa vakawati tu kei na dua na 63. A? Ya gona na mela mai, bi yani. Au vunautaka tiko nikua na breakthrough. Ia na sere eratou se vulica makawa na dua na matasere mai Viti tu mai Tailevu, e yacana na Kainoda. Matasere mai Lomanisau mai Tailevu. Nodratou boso na matasere qo na Kainoda. Koya sa vakawati tiko, qai nodratou dau lagasere wavoki, matasere roro vinaka, ni cumu. Qai sa vaka e dua tale tiko na gone yalewa rau sa veivosaki tiko. Ni ratou kai Tailevu taucoko, ratou ga na lewe ni matasere ga ratou qai vulica tale na dua na sere ni nodratou boso. Qai lai solo sara ga na nodratou boso qoka, ena gauna ya na matasere lai katoni ga i vale walesi. Solotaka o koya na sere qo, sa oti na kena katoni, sa lako tiko, sa qai kila o koya ni kena sere. Vaka tu qo na qaqa ni sere ya, au mai dikeva lo na nomu ivakarau, sa vaka me dua tani mai. Qai la bera mai na Facebook, ratou sa bulia rawa mai Lomanisau na kena sere. Sa vaka e dua tani tiko mai. Koya! Sa qiri galugalu toka ga. Davo yani vaqoka, na watimu sa vakawataki koya. Mela mai, bi yani. Au sega ni kila na cava au lako kina i kea, baleta na Yalo Tabu e control tiko qo. De o sa tiko i loma ya, na Kalou sa vosa vei iko nikua sara ga me sa breakthrough na Kalou. Au sega ni lako mai baleta niu qase levu, au talai mai vua na Kalou. Kena dei tale ga oqo e vakarautaka na Kalou, baleta ni kila o koya na cava sa lako curumi tiko. Vakaloloma na vuravura baleta sa luvaiwale. Kemuni na gone, cauravou, goneyalewa, liu vei keimami na itaba keimami donumaka mai qo. Ni dau dua na goneyalewa levu na nona ivukivuki, ira na qase, lokataki koya ga loma ni rumu. Ena gauna qo sa sega na loka. Na gauna loka kina loma ni rumu, qai on koya na Facebook. Qai dolava na vuravura. A sega ni rawa na loka. Kemuni na itubutubu, da sa lako ga na breakthrough na yasana ni Kalou. Sa i koya ga ya. Na iwali ni leqa sa tiko oti. Kalou ga na iwali ni leqa na gauna edaidai. Au vakarogoca e levu na dredre ni matavuvale. Sa dua na ka na noqu. Au vosa tiko vei iratou na prayer warrior na vica na siga, ni vosoti au, vica na siga sa oti. Rawa ni da kaya ni vakadomobula o vuravura, e sega. Ena vakadomobula ga o vuravura ke sega ni o tiko na nona yasana na Kalou. E bera tiko o vuravura na kena iwali ni leqa ya sa vakarautaka tu mai na Kalou. Koya a vou tiko kina o koya ena veimataka kece ga. Qai via bulibuli o vuravura, na Kalou sa vou tiko ga ena veimataka kece ga. Au vakasamataka tiko ni sa tekivu lako na computer, na levu ni technology e buli mai Igiladi. Ra qai raica na vuravura ni sa bera tiko na dua na siga. Ra raica na ivola ni professor, ira na scientist, ira na tamata rogo e Igiladi. Me ra raica mai se dua sa bau vola na cava e bera kina o vuravura ena dua na siga. Sega ni dua e kila rawa. Ra qai lako ga na iVola Tabu. Ra qai raica na gauna vakatu vakaduataki kina na siga o Josua kei na vula. Dua na siga taucoko. Rau posi tu na toso ni vuravura. E tiko ga na vosa ni Kalou na iwali ni ka kece e tu ena vuravura oqo. Levu na tamata vuku nikua ena vuravura ra sa lesu ena vosa ni Kalou. Matai ni tamata e butuka na vula, Neil Armstrong, na 1969. Sa dau ni veivakalotutaki levu tu nikua ena vuravura. Koya na matai ni tamata ena vuravura me butu na vula. Tukuna o koya na bilioni e vakayaga toka Amerika me keitou lako kina na vula. E, o na matai ni tamata o butuka na vula. Na ka ga me veisautaki koya na bilioni ya, na result, kauta ga mai o koya na vatu mate mai na vula. Sega ni dua na ka bula. Me vakayagataka tu na bilioni Amerika me lai kau ga mai e dua na tiki ni vatu mate. Ia ni da lako na nona yasana na Kalou, na Kalou e vou tiko ga na veimataka kece ga. Kalou na Kalou ni breakthrough. Vosa Vakaibalebale 15:19. A nona sala na vucesa sa vaka na bai soni. Ia na nodra sala na yalododonu sa caramaki tu. That's the word of breakthrough. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu ya. Na Vosa Vakaibalebale, wili mada na kena vavalagi. Vosa Vakaibalebale 15:19. The way of the sluggard is blocked with thorns, but the path of the upright is a highway. O, totoka na kena vakadewa, wili tale mada mata. The way of the sluggard is blocked with thorns, but the path of the upright is a highway. Nona gaunisala, the way of the sluggard is blocked with thorns. The way of the righteous, your right standing with God, is a highway. O, ni o draiva, mo lako toka yani dua na veivanua qereqere. A dua na ka ri 60, 60. A qai veileveyaki na veimataqali pothole. Qai o butuka vakasauri na highway. A 120 sara ga i kea qai o vakafenisi. Ia na loma ni bai, tukuna vaqo ka nodra gaunisala na tamata ivalavala ca. Vakayagataki toka the sluggard. Kena ibalebale, sa vereverea sara ga. Block with thorns. Votovoto kece ga tavaki iko tu mai. Ia na nodra gaunisala, the way of the righteous. Sega the way of the Christian or the way of qase levu, the way of senior pastor. No, the way of the righteous, your right standing with God. Way of the saints, the just, they live by faith. It's a highway. Totolo, totolo na bula, totolo na sotavi, totolo na vakacegu ena nona gaunisala na tamata yalododonu. Tiko i kea na breakthrough. Ni da qai oti mai na pandemic qo na coronavirus. Au qai raica, rogoca ni raica vavinaka, au sa tukuna tiko mai niu vakaitavi tiko mai na noda program na Tusiti Lotulevu Sigatabu. Ke o qai lako tiko na nomu level ni bera na vula o Maji, iko sa na sega vakadua ni o na vakila dua na kamikamica ni veiwekani vata kei na Kalou. O iko mo sa talave cake na nomu bula vakayalo ena level sara ga e lako tiko kina na Kalou na gauna oqo. Dua na iwase levu ni tamata lotu nikua, era sa lotu ga na TV. Gauna sara ga oqo. Kena veimatalotu. Era sa sega ni via lako valenilotu. Era lotu ga na television. Au vulica na 1986 na veivakalotutaki. Au sa lai yaco na television, se bera mai Viti na television. Na gauna ni sa keitou lai vulica na veivakalotutaki na television, au sa biuta noqu peni, au sarasara. Lako mai dua noqu qasenivuli qai tavi au. Na cava o sega ni volavola kina? Au vaqo vei koya, sega ni macala vei au, au na bula tiko qai yaco mai Viti na TV se au sa mate. 1986. Tukuna o koya, volavola. Na gauna sa na yaco mai kina i Viti na television, sa na lala na veivalenilotu. Sa na lala. Dua na ka na iwase ni veivalenilotu era sa lala tu na gauna oqo. Era sa lotu tu ga na television. Sega ni baleta ni ca na ivunau. Ia na draki sa kauta tiko mai vuravura. Na ka e kauta mai na, au qai raica na COVID-19 qoka, e sega ni dua na mate. E dua na revival e cakava na Kalou. Revive taka o koya na level ni bula me talave cake. 40 vakacaca na yabaki noqu lako vata tiko kei na Turaga. Tekivu mai na vula o Maji. Au vakila e dua na draki sa duatani sara ga. Sega ni baleta au paralasi. Au sa vakila ga na vanua sa toso tiko kina na Kalou. Sa kamikamica ena veisekodi. Qai da sa sarava tiko ga na Kalou ena veigauna taucoko. Tou toso tale vakalailai. Sa vakarau cegu na lesoni qo. Qai laurai na yakavi. Aisea 30:21. Ia ni dou sa gole tani vaka ki na imatau se ki na imawi, dou na qai rogoca e dua na vosa mai dakumudou ka vaka, oqo na sala dou mai lako tu ga kina. Aisea 42:16. Kau na tuberi ira na mataboko ena sala era na lecava, era sa lecava. Kau na kauti ira ena ilakolako era sa sega ni kila. Kau na vakararamataka na butobuto ena matadra, ka vakadodonutaka na ka sa takelo. Na ka oqo kau na cakava vei ira, ka sega ni biuti ira. It's a word of breakthrough. Tukuna o koya na mataboko au na vakararamataka. Na veisala ka tukuna tiko mai na ilakolako eda lako tiko kina, sega tu ni vakadodonutaki. Na sala takelo, tukuna na Kalou, au na vakadodonutaka. Dua na ka vou ena cakava vei iko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na loma ni bai ni nona mai mate o Jisu, Christ is a breakthrough, is a breaker. God, Christ is a God of breakthrough. Dua tiko na yaca i Jisu ena loma ni nona vosa, ni nona parofisai o Aisea 9:6, ena sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Na baci vavale oqo na nomu na rogoca na veitiki ni Vola Tabu ya na ivunau, vunau ni siga ni sucu. Qai tukuni vaqo, ena vakatau tiko vei koya na lewa, ena vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Na yaca kece ya era sema kina vosa oqo na breakthrough. His name will be called Counselor, Mighty God, Prince of Peace. Lako kece na yacana oqo. Tukuni vaqo ka na yacana, the government will rest on his shoulder. Ena vakatau tiko vei koya na lewa. Na yaca kece e biuta tiko vei o Aisea, ko parofisaitaka, e biuta mai vua na Kalou me raica o Aisea, e yaca kece ni breakthrough. He's a God of breakthrough. Qai mai vakaraitaka na breakthrough, ni raici au mai. Au vakarau cava tiko na lesoni qo. Rua na ika. Vica na madrai? Lima na ibuli madrai. Qai vaqo ko ratou na tisaipeli, sa dromu na matanisiga. Vanua lala, Turaga, it's a desolate place. Desolate means empty, wilderness, nothing. Desolate place. Yawa na koro. Ra tu qo na udolu, the multitudes. Na ka ga mo ni cakava, vakatalai ira. Joni 6:6, raici au mai. Qai vosa the God of breakthrough. Dou vakani ira ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Na veidredre kece, o iko sega ni kila. O iko curuma ga, ia o sega ni o kila. E dua e kila tiko. Koya e vakacurumi iko tiko na veidraki ya, me rawa ni saravi kina o koya. O koya ga e veikau tiko qo. Na veika kece e vakacurumi iko kina, mo na vinaka. Roma 8:28, ni veivuke na ka kece ga. Tara cake kina nodra vakabauti ira sa lomana na Kalou. All things works together for good to those who love God. Dromu na matanisiga, vanua lala, yawa na koro, sinai tu ga na tamata. Kaya o Jisu, dou vakani ira ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Turaga, o Filipi qo. Rua ga na ika, lima na ibuli madrai, kena kakana ga e dua na gone lailai, sega ni rauta dua na qase. Kila, dua na ka vakaloloma, e? Ni o via vakavulica e dua koya e kila na vuravura. Nomu bera mada ga ni buli o iko, ko sa lesuva mai na nomu icavacava. Tukuna tiko na Kalou vei Aisea, he set the end from the beginning. Lako mada mai male, mada mai male. Keirau na drama mada ki male. Mai male. Mai mai. Qo se bera ni o sucu o iko. Ni vakarorogo tiko mai valagi. Vinaka vakalevu Talaqase. Dodonu ga me keirau drama toka liuliu na voliku, o yau qase levu. Bale kemuni kece, ni tiko na ruku ni neirau veiliutaki. Koya ni rau drama nikua me rau no breakthrough. Se bera ni o sucu iko o iko. O, a daru toso vale liu male. Me daru tekivu na makalolo. Iko sa raica tiko na makalolo qo. Ke se na raica mai. Tovolea mo belo. Me lako cake na domomu. Na makalolo qo. O iko mo qai o sucu i ke. Na Kalou sa qai kau liu o koya. A liu na Kalou qo. Liu qo. Toso tiko male. Qo nomu icavacava sara ga na vanua mo mate kina. Sa lelesu mai na Kalou. Qo, na Kalou qo. Vuki mai ke Talaqase. Sa lai raica rawa o koya nomu icavacava. Sa qai o sucu nikua. Ko sa lesu mai kea. Sucu qai lako tiko, ka 11 ni siga ni vula o Okotova nikua, iko lako curuma tiko dua na dredre, o sa yaco tiko i ke. Sa Turaga, na cava na leqa? Au sega ni kila na ka meu cakava. Ya na ka tukuna kina o koya vei ira na Isireli, vei Mosese, go forward. Au sa lesu tiko mai keri. Au sa vakadavora tiko na gaunisala na Wasa Damudamu. Au sa lesu mai kina. A na ka e yacana kina o Jiova Sama, Isikeli 47, otioti ni tikina. Qai vakatoka na yaca ni koro na Kalou, tukuna vaqo me yaca ni koro ya o Jiova Sama, sa tiko oti mai kina. Oti kea na ivola Isikeli. Isikeli is the book of vision. Koya e raica tiko ga na veimataka. Sa qai yaco tiko iko na ika-11 ni siga nikua, dua na dredre o lako curuma tiko. Isa, sega ni macala Turaga. Kaya na Kalou, au sa setaka. He set the end from the beginning. A set rawa mai. Qo leqa tiko i ke, sega o koya sa lesu mai. Via kaya o koya, qori meu saravi kina o yau, meu breakthrough kina o yau. Tukuna tiko na Joni wase 6, koya sa kila tiko na ka e nakita me kitaka. Kauta ga mai rua na ika limalima ravi, vinaka vakalevu Talaqase, God bless you. A? Vakacava na drama ya? Se o lomaleqa tiko ga. Sa ra tagi tiko na Isireli, qai vaqo o koya, na cava ni sa tagi mai kina vei au? Why are you crying out to me, Moses? Tell the son of Israel to go forward. Baleta na cava? He set the end from the beginning. Na nomu siga nikua, o koya sa lesuva oti mai, sa tiko i ke o Jehovah Jireh, sa tiko i ke o Ebenezer, the rock of salvation, na dauniveisereki, dauniveivakabulai, dauniveivuke, tiko tale ga i ke o El Shaddai, the God who is more than enough. Koya e kauti iko mo yaco i kea. Baleta o koya sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Na ka o leqa tiko kina, baleta ni sega ni o lako tiko ena nona breakthrough na Kalou. Ia kevaka me loma ni bai ni nomu dredre, ke dolavi na lomalagi o na raica ni na smile tu na Kalou. Bula na ka smile taka o koya. Na vanua qai o leqa tiko kina, sa tiko kina na ka e vakarautaka o koya. Na gauna sa mai tagi tiko kina o Eka, e? Eka rairai sa tagi tiko i ke. Liuya. Tagi tiko i ke. Sa davo, tu cake o koya, vanua dravuisiga, mai Periseba. Sega ni dua na vunikau, sega ni dua na vatu, sega ni dua na ivavakaruru. Vaqo na nona vosa vua na Kalou. Au sega ni via raica na mate ni gone qo. Sa qai duri tiko o koya me donumaki koya na matanisiga, na yaloyalona me rawa ni vakaruru tiko kina o Isimeli. Kila na ka qai tukuna na Kalou? Na cava sa manati iko, Eka? What's the matter with you? Dua tale kena vakadewa. What is your problem? Raici au mai, raici au mai. Qai tukuna o koya, lai roqoti Isimeli. Roqota na gone na ligamu. Baleta o Isimeli na kawa nei Eparama tiko kina na covenant. Tukuna vaqo na Kalou vei Moses, vei Eparama. Tukuna o koya, o yau na vakalougatataki. Ni bera ni cavuta o koya na El Shaddai, I am the God Almighty, that El Shaddai. Walk before me and be blameless, and I will bless you and your descendants forever. Descendants, including Ishmael. Qai vaqo na Kalou vei Eka, lesu ki na covenant. Roqota na breakthrough. Na gauna roqoti, qo i ke, vanua qo sa mai tagi tu kina o koya. Na gauna roqoti Isimeli kina o Eka, rogoca, raici au mai. Qai dolava na matana na Kalou. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Na vanua ga e tagicaka tu kina o koya ni sa maca na saqa, e tu i kea dua na tubu wai. Baleta na cava? He set the end from the beginning. Qai yaco mai kea o koya, sa lesu oti mai o koya na maca ni saqa ya. Sa biuta rawa tu i kea dua na tubu wai. Koya qai control taka na yava ni toso. Kaya na Kalou vei Jeremaia ni sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako, se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. Nomu lako mai nikua iko sega ni vakavuna. Sega ni o lako mai ena noda tou celebration. Sega ni o lako mai baleta ni lako mai o yau. Iko lako mai vei koya e dua e vakayarayarataki iko mai vua. Baleta o koya sa lesuva mai na nomu siga nikua. Koya sa tiko oti mai kina. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Koya tagicaka tiko ga e dua na saqa lailai. Na Kalou sa vakarautaka tu e dua na milioni na saqa. Dua na tubu wai. Baleta na cava? Ke vakarautaka o koya e dua na saqa, sa na cala na yacana, ko tukuna o koya vei Eparama, El Shaddai, the God who is more than enough. Na vanua o Eka ke soli ga vua e dua na saqa, oh, that's enough. Sega, na cala na El Shaddai. El Shaddai, more than enough. Koya biuta kina o koya e dua na tubu wai. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya sa ready tiko e dua na tubu. You have to break through. Iko mo na breakthrough nikua. Nikua sara ga mo na breakthrough. Ei, au taubale tiko qo. Au taubale wavoki tiko qo ka baleta au a breakthrough. Na Kalou e vakatara meu taubale. O, niu dau lai masulaka e dua e lokiloki. Dua na ka na kena tarai au. Kevaka wale ga me vakasamataka rawa na lokiloki ya, ni Kalou sa lesu mai na siga ya, sa vakarautaka tiko o koya. Tukuna o koya na Jeremaia 29:11, tu vei au na nomuni yaloqu ena vukumu, na ka ga mo vinaka kina. I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil, to give you hope and a better future. No, he is your better future. Dua tale kena vakadewa, to give you hope and expected future. You can expecting good things. Breakthrough. Mai vua na nomu Kalou. Qai gauna sa roqoti Isimeli kina sa kacabote mai na tubu wai. Qai tukuna vaqoka na Kalou, au na vakamatanitu levutaki koya. Se via kaya na Kalou, o Isimeli na sega ni na mate. Koya na dua na matanitu. Ia ni dau tekivu na Kalou na vanua eda cava kina, koya na via vakaraitaki koya ni na release taka vei koya e dua na blessing. Ena sivita na ka o gadreva me rawa ni saravi ga kina na Kalou. Ya na mataka ni siga daidai. Taura o koya e rua na ikalima ni buli madrai. O, sa rui totoka na Kalou, e? Tukuna o koya, solia mai vei au. Rua ga na ikalima ni buli madrai. Taura o koya, sa vakarau cava na lesoni qo. Koya taura ga, tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, tukuna vei ira na tamata me ra dabe sobu i ra. Tell them to sit down. Io, na gauna se bera ni soli kina vua na madrai, tukuni vaqo ka na wilika na iVola Tabu, it's a wilderness, a place of empty. Vatu ga, nuku. Gauna qai toro kina koya, tukuna koya vei ira, tukuna vei ira me ra dabe sobu i ra. Na gauna ra qai dabe kina i ra, rogoca na wase ni Vola Tabu ya, tukuna vaqo, ni sa sinai sara na co. Na sekodi ga era rogoca kina na breakthrough, sa veisau na draki ni vanua era tiko kina. Mai na dravuisiga ki na co. Qai taura ga o koya na madrai kei na ika, koya taura ga, solia lesu tale. Ratou qai dovia na tisaipeli. Ni qai lesu ya ratou sa dovidovi tiko ga. Kana 5000 na marama, 10,000 na turaga. Baleta na soqoni kece ena lailai tu ga na turaga, na gone, na levu ga na marama. Ra veiraiyaki. Na raica oti e tolu na marama qai dua na turaga. Malemale vei 20,000. Ra kana kece ya. Tukuna o koya, dou tomitomi ika mai na kena vo. 12 tale na isu. 12, e 12 ga na yavusa Isireli. Via kaya na Kalou, na ka lalai dou nanuma, au rawa ni vakamamautaki Isireli taucoko. 12 na tisaipeli, via kaya o koya, ke o vaka ministry, au rawa ni provide taka na ka me baleta na ministry. Io, na ibalebale ni dabe i ra, tou sa na vakarau cegu nikua. Tell them to sit down. Ni o na vulica the seven attitudes of spiritual life. Dua vei iratou ya, yacana tiko, sitting for instructions. Ni o dabe i ra, na Kalou me vakavulici iko. Na ka qai vakavulici ira kina na Kalou, e ciqomi au na nomuni mamau. Ciqomi au na iwali ni leqa ni sa dromu na matanisiga. Ciqomi au na iwali ni leqa in the wilderness. Ciqomi au na iwali ni leqa ni yawa na koro. Na cava o lako curuma, He is the God of now. Koya na ka sara ga o lako curuma tiko, ya na kena Kalou. Au kaya tiko nikua, He's the God of breakthrough. Vakasausau vua na Kalou. Sa 12, au 12. A vakarau cava na lesoni qo. Na ka meda na qai mai sota. Ia au via kauti keda meu vakacavara na lesoni qo ka. Na gauna e vola kina o Tevita na nona Same. Same 23, e sega ni dua vei keda na kai Viti se matalotu cava ga o lewena e sega ni kila na Same qo. Na tikina e va qai tukuna tiko vaqo o Tevita, o ni sa dau vakarautaka na noqu tepeli ena matadra na noqu meca. Se via tukuna tiko o Tevita, e ka dina tiko na meca, ia na meca e lako mai me mai saravi kina the provision ni Kalou. Vaqo na kena iVola Tabu vavalagi. Even though I walk through the valley of shadow of death, I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Sega ni oti na meca qai basika. No, in the presence of my enemies. Na ka e via tukuna na Kalou vua na meca, ko e seretaka tiko na daunisame qoka. O na sarasara tiko ga mai Setani, au na vakarautaka na iwali ni ka au vakasaga tiko mai qori vei ira na luvequ. In the presence of my enemies. Sega ni vaqo na Kalou. O, wawa. Me yali mada o Setani. Me qai lesu tale mai sa seto iko. No, in the presence of my enemies. Kalou sega tale ni qai vinakata o koya me dua e sarava tale. Me matai ga ni tamata me sarava na nona breakthrough o Setani. Matana sara ga me sarava kina o Setani na ka e rawa ni cakava na Kalou. Matai Setani qai tu cake na marama turu balavu ni sa mudu na idavedave ni dra. Matai Setani ga sa taubale, la cake mai o Lasarusa na kena ibulubulu. Ena matai Setani sara ga sa rai o Patimeo. In the presence of my enemies. Na nona provision na Kalou e sega wale ga ni ready ena nona yasana na Kalou. Rogoca, e ready tale ga ena matai Setani. Sega ni cakacaka ga na Kalou na nona yasana. Na vanua sara ga tu kina o Setani, qai lako yani kea. Baleta me sarava tiko o Setani na ka e rawa ni cakava na Kalou. E dua na ka na nona rarawa o Setani nikua. Ba sa tobo na nona ivunivuni. Gauna sa lako yani kina o Jisu i Katara, sa duri mai e 1000 na tevoro. 3000 vakacaca. Baleta tukuna mai o koya, kaya o Jisu, o cei na yacamu? Kaya o koya o Legion. Na mataivalu ni Roma, ni sivia na 3000 na tamata, qai dua na legion. Na bale 3000 vakacaca na tevoro. What is your name? Legion. Ko na 3000 qo ni ra raici Jisu ga, kila na yatuvosa era tukuna? Jesus, the Son of the Most High God, you came to torment us. O ni lako mai mo ni mai vakararawataki keimami. I matana ga na udolu ya, sa duri cake na tamata. Curumi tevoro qo. Tukuni vaqo, a sa vakaisulu, a sa dono na nona vakasama, a sa vinaka taucoko na nona bula. Matai Setani ga. A ra qai vaka mai qo vei ira o Setani, isa, vakatale keimami ga vei ira na vuaka. Se via kaya o Setani, me keimami vakacegu mada ga dua na vanua. E vei ira ga na vuaka. Raici au mai, e tabu, e tabu, e vakatabuya na Kalou me mai vakacegu vei iko o Setani. Sega, e tabu. Ka tiko qori na leqa ni kidney, qori sega ni nona vakavakacegu o Setani. Ka tiko qori na tuba ni dra, mate ni suka, cegu oca, na dravudravua, the spirit of poverty, it's a spirit. Ya na nona cakacaka na tevoro. Koya steal, kill and destroy, is a destroyer. E tabu ni vakacegu vei iko o Setani. Vakatalai vei ira na vuaka. Na kaukauwa ni nodra leva na tevoro. Kila na leva? Se macala na kena vosa vakavanua levu. Ya ni sa vakatinitaki nomu cudru. Sa tini na ivakatagedegede ni cudru, sa lai kena result na leva. Na kaukauwa ni nodra cudru na tevoro, qai vakamatei ira na vuaka. Na vuaka era ni qalo. Na kaukauwa ga nodra cudru na tevoro, sa ra mate kece ga loma ni wai, ra sega ni qalo rawa. Ya na vanua ya me lai savu kina na nona cudru na tevoro, me kakua ni yaco vei iko. Our God is a God of Noda Kalou na Kalou ni breakthrough. Tucake vata kece ena mataka edaidai. Kavi, 3 na kaloko. Duri. You stand up with the spirit of expectation. Expecting some new things. Breakthrough in your life. So na ka o sa tovolea tiko vakabalavu, qai sa sega ni rawa. A na ka e lako kina na lesoni nikua. Vanua cava o duri tu kina, kua ni kauwaitaki koya ko tu e yasamu. Baleta ko tiko e yasamu, sega ni tiko vua na iwali ni nomu leqa. Kauwaitaki koya ko tiko e lomamu. Kaya vaqo na Kalou vei Joni me vola: Vei kemudou sa lomani, dou sa mai vua na Kalou. E levu ko e tiko e lomamudou, e lailai ko e tiko e vuravura. Beloved, you are from God. Greater is he who is in you, who is in the world. Ke sa rawa vua na Kalou me vakaduri au mai na paralasi. Ke sa rawa vua na Kalou me vakabulai Radini mai na nona kenisa ni sucu. Ke sa rawa vua na Kalou me vakabula na curumi tevoro mai Katara. Ke sa rawa vua na Kalou me muduka na idavedave ni dra vua na yabaki 12. Ke sa rawa vua na Kalou me vakaciciva na lokiloki mai Pecisaita yabaki 38. Ke sa rawa vua na Kalou me solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo. Ke sa rawa vua na Kalou me kauta mai na soli nei Pita mai na gusu ni ika. That same God, still the same yesterday, today, now and forevermore. Nodra sa vakatarogi Tevita tiko kina ni sega ni rikuriku, sa vaqiqica na Koliaci. Basuraka dua na gusu ni bea kei na dua na gusu ni laione. Tukuna o koya vei ira na Isireli, our God is a God of breakthrough. Sega ni dua e tiko na mataka nikua me na lesu tale lala. Sega ni dua vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni television, se o lewe ni lotu qo se sega. Ke vakatara na Kalou mo vakarorogo tiko mai, nikua na nomu siga mo na sotava kina na Kalou. Baleta na Kalou sega ni Kalou ni mataka. He's not a God of yesterday or tomorrow. He is the now God. Iko mo na vakabauta na Kalou nikua ni na sotavi iko. Baleta na Kalou e sega vakadua ni na dau vakatara me lako sivita e dua na dredre. Vanua cava ga o duri kina, worship team. Laga mada e dua na sere, let's worship him. Worship taki koya. Ni na sotava o koya na ka o lako mai kina na mataka daidai. Na Kalou dau veisotavi ena gauna ni nomu leqa, veivakurabuitaki nona cakacaka mana. Jiova Jaire na Kalou. Kevaka o vakila ni nomu na itukutuku ena mataka edaidai. Na gauna sa tagi tiko kina o Patimeo, sa kila tiko o Jisu ni via rai. Qai biuta na Kalou e dua na itukutuku, tukuna o koya, iko mo na lako mai vei au. Just come to me. Me rawa ni test-taki kina the faith. Come to Jesus. Just come and receive your miracle. Receive your healing. Receive your financial breakthrough. Receive your new job. Receive your promotion. Receive your better education. Receive your bachelor, your degree, your masters. Come. Laga sere, worship team. Na Kalou dau veisotavi ena gauna ni nomu leqa, veivakurabuitaki nona cakacaka mana. Jiova Jaire na Kalou sa vakarautaka. Na Kalou dau veisotavi na iwali ni nomu leqa. O na Kalou, na Kalou dau veisotavi ena gauna ni nomu leqa, veivakurabuitaki nona cakacaka mana. Jiova Jaire na Kalou sa vakarautaka. Na Kalou dau veisotavi na iwali ni nomu leqa. Levu sa vakalesuya tale mai vua na Kalou na imatai ni loloma. Dua na gauna sa mai yali na draki totoka oya. Na Kalou sa vakalesuya mai nikua. Na Kalou ena gadreva tiko ga na imatai ni loloma. Sega ni dua na lesu tale lala ena mataka nikua. Laga tale vei keda na sere oqo ni bera niu masu. Na Kalou dau veisotavi ena gauna ni nomu leqa. Receive. Veivakurabuitaki. Receive your breakthrough. Nona cakacaka mana. Jiova Jaire na Kalou sa vakarautaka. Na Kalou dau veisotavi na iwali ni nomu leqa. Sa yaco mai matai Jisu o Patimeo. Qai vaqo ko Jisu vua, tukuna mai vei au. Tell me what you want me to do for you. Kaya o Jisu, o Patimeo, I want to regain my sight. Matai ni yatuvosa e cavuta o Patimeo, Lord, I want to regain my sight. Lord, the supreme authority, heaven and earth. He is your Lord. He is your everything. Just call out his name. He is your Lord. Lord, I want to regain my sight. Kaya vua o Jisu, receive. You will receive your everything this morning. Worship team, vakadua tale ga na sere qo. Laveta cake na liga. Na Kalou dau veisotavi. Tiko Ena gauna ni noqu leqa, veivakurabuitaki, dua na cakacaka mana, Jiova Jaire na Kalou. Sa vakarautaka na Kalou, dau veisotavi na iwali ni nomu leqa. Vinaka vakalevu Turaga. Sega ni dua e lesu lala na mataka edaidai. Ra lako mai na druka, ra sa lesu ena qaqa. Ra lako mai na lala, ra lesu ena sinai. Ra lako mai na bula veivukiyaki, ra sa lesu ena vakadeitaki. Ra lako mai na mate, tauvimate, ra sa lesu ena bula vinaka. Lako mai na dravudravua, ra sa lesu ena vutuniyau. Ra lako mai na tatao ni veikatuba sa dolavi edaidai. Na veika kece sara e nodra sa dolavi na kena katuba edaidai. Me vaka na nona lesu rai o Patimeo, nona lesu bula na marama turadrabalavu, nona lesu Turaga vakavinavinakataka na Kalou na lokiloki mai lagilagi. Sa ra na lesu marautaka na yacamuni mai Taveuni, mai Savusavu, mai Bua, Labasa, na veiyasai Viti era lako mai kina. Sega ni dua e lesu tale lala. Receive your everything in the mighty name of Jesus. The name of breakthrough. Receive your blessings. Receive your financial breakthrough. Receive your promotion. Receive your better education. Receive your ministry breakthrough in the mighty name of Jesus. Turaga, au sa raica na nomuni serau ena mataka edaidai. O ni sa cakacaka yaco, o ni vakayagataka na nodra bula. Sa sarava tiko o Setani na ka levu o ni sa cakava edaidai. Me na vakarokorokotaki na yacamuni. Me sa biuti Setani na nona itutu ga. Our position to stay under our feet. His position to stay under our feet. Nona position na tevoro me tu ena ruku ni yavai keimami. Ni ko sa tekivu na qaqa, na breakthrough, na sisinai, na veivalelotu, era na vutuniyau, era na milioni, era na vakalougatataki, era na vuku, era na vakaroi, era na promote-taki, ena breakthrough na bisinisi, na ka era sa vakasega, ena rawa na waqa, rawa na motoka, rawa na vale. Debt free living in the mighty name of Jesus. Nomuni nodra ivalu sa nodra nomuni qaqa. Nomuni nodra icolacola sa nodra nomuni vakacegu. Turaga, au sa raica na lomalagi tadola. Sega ni dua e lesu tale lala. Era sa lesu kece na imatai ni loloma ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na breakthrough era na lai talanoataka. Ni ra sa breakthrough edaidai, era na lai vakadewataka na breakthrough oqo me vakadinadinataki nomuni kaukauwa. O, mo ni rokovi, mo ni dokai duadua ga na mataka edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dua na sere ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na harvest. O, sa totoka dina na draki rugurugua. Sere worship team tolo. Lesu tale yani, dabedabe. Vakavinavinaka yani, vakavinavinaka vua na Kalou. Kalou qaqa, Kalou qaqa. Tudei kaukauwa na ligamuni, Kalou. E Kalou qaqa, Kalou qaqa, Kalou qaqa. Tudei kaukauwa na ligamuni, Kalou Jiova. Varau na soli, varau na soli, varau na soli. O, e dua na ka dina. E dua na ka dina na soli. O, na veivakalougatataki ni Kalou. Ni o dredre tiko ni bula vakailavo na gauna qoka, na pandemic qoka e vakadravudravuataka sara na tamata. Sega ni vakadravudravuataka na tamata ni veimatanitu lelevu. Era lako sara ga na levu ni mataqali leqa vakailavo. Keda na noda system, loma ni bai ga ni Kalou. While the earth remains, seed time and harvest. Ke o vinakata na harvest, ena sega ni tekivu ena harvest. Sega ni tekivu tale ga na gauna, tekivu ga na seed. Tukuna vaqo na Kalou vei, na gauna sa tubu kina na kau. Tukuna o koya me vakatubura na qele na kau, matai, me tiko na vuana. With fruits and seeds in it. Seeds e rua na kena ibalebale. Matai, to produce after its own kind. O teivaka na tomata, sorena, na basika na tomata. That's biblical. Kena ikarua, to be multiplied. Na veigauna kece o release-taka e dua na ka mai vei iko, it's a seed. Ena produce-taka ga na ka o release-taka mai. Kena karua, ena multiply. Na sa na teivaka na dola, it's a seed. Na Kalou ena raica me na lesu tale yani na dola. Yet to be multiplied. Ni o teivaka na coins, ena raica na Kalou me na coins lesu tale yani. Ia me multiply. Nona teivaka na sega. Kila e dua tale na sore ni kau na sega. Ke nanuma ni sega ni sore ni kau ya, koya e dua na sore ni kau tubu totolo. Sa o sega yarayara ga. Tabu, e tabu. Tukuna vaqo, when you come to God, you must come with an open heart. You don't come to God with an empty hand. Kua ni lako mai vua na Kalou ena liga lala. Tovolea mo na dau, e tiko qori vei iko dua na ka mo na teivaka. Kalou ena bless-taka na nomu bula. Turaga ni vakadrau, vakaudolu, vakamilionitaka. Sore ni kau qo mo ni rokovi kina na Kalou. Mai masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Na vuravura oqo e lako tiko ena season. Dauvunau tolu. Tikina e 1. Vakarau tiko na soli, kua mada ni dua se mai soli. Tukuna tiko vaqo na rorogo ni vosa Vola Tabu, Dauvunau wase 3. E vosa tiko na Kalou vei Solomoni na tamata vuku duadua me vola oqo. Dauvunau wase 3. Qai vaqo na ka e tukuna na Kalou ena gusu i Solomoni na nona tamata. Ni vosoti au, au wilika na kena vavalagi. There is an appointed time for everything, and there is a time for every season under heaven. Koya dau lako kina na teiteivaki, tukuna vaqo, plant the best seed for the better harvest next season. Dua na season e tiko e liu. Da teivaka na sore ni kau, me rawa ni vakalougatataki. Kalou ena vakalougatataka na nomu bula nikua. Lako sara mai. Ni sa na dua na sere ni vakavinavinaka oqo ka marautaka mai nomu soli. Baleta e ka mamarautaki, ni dau sa kakaburaki ga, veisautaka nomu mindset, nanamaki na tatamusuki. Yo, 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 yo. Kalou ni Isireli, voletaki ni Kalou ga. Kalou ni veikalou, Tui tale ga. Veika kece e cegu e vakataumua, vanua kei na bula e nona tale ga. Kalou ni veikalou, Turaga tale ga. E Kalou ni Isireli, Kalou ni Isireli, voletaki ni Kalou ga. Kalou ni veikalou, Tui tale ga. Veika kece e cegu e vakataumua, vanua kei na bula e nona tale ga. Kalou ni veikalou, Turaga tale ga. Vakatokai, vakatokai me molibota, ena soni ni rokataki koya, me kaloka, lai vola siga, se rauni cila. Veiuciwai ni drodro na vanua dravuisiga, vakacegu na yaloda, se ra vakaraica. Jiova Elohim sa cecere dina. Vakatokai, vakatokai me molibota. Yo, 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 yo. Ena soni ni rokataki koya, me kaloka, lai vola siga, se rauni cila. Yo. Veiuciwai ni drodro na vanua dravuisiga, vakacegu na yaloda, se ra vakaraica. Jiova Elohim sa cecere dina. Mai, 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 mai. Kalou ni veikalou, Turaga tale ga. Lewa na vuravura kei na ka kece ga. Nona kaukauwa sa vaka na bukawaqa, yameyame ni buka sa vaka na cavulala. Kalou kaukauwa, Kalou qaqa. Na wale na soli. Dou sa sureti tiko na italatala qase dou lako mai. Varau me musu tiko na keke. Toka na keke na mataka nikua. Volai tiko kina na celebration. Celebration, All Nations Christian Fellowship, Northern Division, Populating Heaven and Depopulating Hell, 2020, 24th celebration, ANCF, Northern Division. Dou lako cake mai na talatala qase. Mai varau me na musu na keke ena mataka edaidai. Dou lako mai na talatala qase. Mai turaga na commissioner. Dou vakatotolo tiko mai na talatala qase. Tu mai, mai sa, ni gole ga mai liu qo, turaga commissioner. Gole mai liu qo. Mai dou vakatotolo mai na talatala qase, dou lako mai. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Sega ni dua e lecava na cava eda lako curuma. Na veika kece eda dau lako curuma, ni tiko na Kalou eda na yaco ga ki na celebration. Na keke, na kamikamica. Loma ni bai qo e kamikamica mada ga na mosi. Ke sega na mosi nei Josefa, ke sega na throne mai Ijipita. Na veimosi kece sa tukuna tiko vei keda, it's a highway to the throne. Koya na mataka nikua, vinaka vakalevu sara na vakarautaki ni keke vakarau me keitou musutaka vei iratou na talatala qase. Da vakavinavinakataka na Kalou. Toso mai na talatala qase. Mai turaga, mai, dou tara mai na ligaqu. Veitaba ko via veitaba. Lomadonu. Lako. Naka, sa na qo. Toso mai sa na qo. Lako. Naka. Vakasausau vua na Kalou. Da cuva ena masu. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka edaidai. Era sa mai musuka na nomuni lumuti na keke, ka ra kila tiko na cava era lako curuma tu mai na draki duidui ni kena sagai me yaco na lomamuni e vuravura me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Dua na gauna sa kaya na nomuni tamata o Tevita, era kauti keimami ena loma ni wai. Kauti keimami ena loma ni bukawaqa. Ra butuka na ulu i keimami ni ra vodo ose tiko. Ia ni sa kauti keimami tiko ga ki na vanua vinaka. Loma ni wai, loma ni bukawaqa, na veibutu ena dela ni ose. Ka kece qo Turaga e kune kina na vinaka. Baleta na nomuni loma ni bai, na loma ni bai ga ni vinaka. Vinaka vakalevu na iwasewase na vualiku. Veika vivinaka o ni a cakava na 23 na yabaki. Sa na mai tekivu taratara na valenilotu, era sa vakalougatataki na nomuni lumuti. Ira na neimami kawa, era sa tekivu cavuisausau ena veika vivinaka. Na keke nikua Turaga, o ni mai vakacerecerei ga kina na Kalou. Qai vakalougatataka na iwasewase na vualiku. Nodra bula na nomuni lumuti Turaga na italatala qase na vualiku. Nodra vuvale, vakalevutaki na vuku, na yalomatua, na vakatulewa. Nodratou bula kece na italatala qase, na veiwasewase. Vakalevutaki na kaukauwa. Vakalevutaki tale ga na breakthrough. Nodra bula kece na italatala, na qase, na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Me sa dua na ka vou, lai tekivu ni oti na soqoni oqo. Mo ni rokovi kina na Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga na komisina. Vinaka vakalevu ni kauti ira mai, me ra mai veiliutaki tiko ena tabana ni matanitu ena gauna oqo. Vinaka vakalevu dina Turaga ni ra komisina tiko ni Northern Division. Veiliutaki tiko ena yasana ni matanitu. E dua na nomuni bobula, dua na nomuni tamata, dua kila na mosi ni kena sucu na isoqosoqo lotu oqo. Ia Turaga, qo na vua ni nodra vosota. Sega ni ra mai komisina baleta na nodra curuma mai na vuli. Komisina baleta ni ra curuma mai na mosi. Taubale na kena tekivu na vuvale oqo. Vakalougatataki tiko na nodra bula. Levutaki tiko na vuku me qaravi kina na vualiku. Levu na tadola ni lomalagi, na yalodra na tamata vutuniyau era tu na veiyasai vuravura. Sa kaciva mai me ra mai tokona na nomuni tamata na veivakatorocaketaki. Na gaunisala, na wavu, na veikorokoro, na valenisoqo, na koronivuli, na veivalenilotu, na veicava ga era gadreva na veikorokoro. Ena vualiku, na vakayagataka nomuni tamata me dewadewa ni ligamuni, matamuni, yavamuni, me ra kila ni dua tiko na Kalou e qarava tiko na nomuni tamata. Vakalougatataka Turaga na All Nations Christian Fellowship e Viti, na veiyasai vuravura, me na laveti tiko ga kina na yacamuni. Na vakalougatataka na vo ni tuvatuva sa tu ena bogi edaidai, mo ni rokovi duadua ga na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Keimami kerea na nomuni loloma, loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Ni raici au mai, 3 na kaloko. Kana vakavala lailai, me rawa ni da mai vakavinavinaka. 3 na kaloko sa tarovi na vakavinavinaka, 4 na kaloko sa na caka na vunau, 5 na kaloko sa na ni na talaci. Mo ni sa na lesu tale ki na nomuni veiwasewase. A cava tiko vei keda na lotu, vakalougatataki kemuni na Kalou.